Já, velkomin að Rauðaborðinu á laugardegi, það er komin helgi og þá er helgispjall. Undanfarnar helgar höfum við hist hérna og ég hef fengið einn gest sem ég ræði við en nú eru þau tveir. Það eru hjónin, Jón Óskar og Hulda Hákon. Þau eru hjón eða ekki? Jú. Giftu? Jú, ekki gift. Nei, Nei. þá eru þau ekki hjón, þá eru þau par. Við erum sambýlisfólk, er það ekki? Eða? Listapar. Listapar. Hérna, ég fekk ykkur tvö að því að ég var að byrjaði með þessi viðtöl og svo sem já, þetta er hverja helgi og það eru 52 helgar í mánuði að maður hafa eitthvað svona eitthvað breytt í forminu, þannig að það er snuðt að tala við hjón og systkini og ég tala eins og við feðga hérna. Já. Gamla kennara minn, Ingvar Sigurgeirsson og Ragnar Sonan sem er læknirinn í eldhúsinu. Já. Það er snjallt. Þannig að þið eru hérna formtilurinn í þekkinum. Já. Það hefur ekki alltaf gefist vel, sko. Þegar við farið saman í viðtöluður. Já, og okkur hætti til að, sérstaklega mér, sko, til þess að grípa fram í, og ekki að reyna að hemja mig. Já. Það kemur ekki vel út þegar kallinn er alltaf að grípa fram í. Nei, en hún gerir það líka. Það er allt annað mál. Já. Sjáum til bara. En ég ætla að tala við ykkur hérna við ykkur, en líka við ykkur. Þau eru einstaklingar, þau eru líka hjón. Er ekki búin að vera saman eiginlega alla ykkar hönds og katta tíð? Jú, frá því í mentó. Já. Þegar við vorum, bara 16 og 18. Þannig að öll ykkar fullorðinsár hafið þið verið. Já. Þú fluttir bara heimann til Huldu? Nei, við fluttum til af og ömmu. Kjallarann hjá þeim. Fengum hérna svona íbúð, kjallaríbúð sem að þau voru með sem að flestir í fjölskyldinu hafa byrjað sína sambúð. Það hefur verið svona regla á því einhver. Bæði frá foreldrum mínum og systkini mömmu og svo er ég fyrsta barnabarnið og svo komu önnur og eftir og það var ágætis hefð. Og hvað er langt síðan að þið sáust í mentó? Var þetta 50 ár? Ég var 16. Já, en hvað er þetta í 50 ár síðan? Ég er 56. Já, ég var rétt að 50. Þetta er 70, síðan 72. Já. Það er komið 50 ár. Já. Það er dálítið sniðugt líka, sko, að vera svona, það er svona, þetta er tvíbent. Þegar maður byrjar svona snemma saman, þá eru búin að ala hvort annað upp og það mikið. Þið kunnið ekki að vera fullanda manneskjur nema sem par. Nei. Er það þannig? Ég var að tala með mann hérna í vikunni gervigrind. Já. Og hann er að búa til hljóðfæri og þá setur hann gervigrindin í hljóðfæri. Og hugmyndin er svo, og ég held að virki þannig, að gervigrindin spilar svolítið með þér og reynir að átta sig á því hvað þú vilt og smátt að verður gervigrindin svona hluti af persónuleika þínum, allavega sem hljóðfæraleikara. Já. Er það ekki þannig í samböndu sem er svona lengi eða held að þú ert hluti af þér er Jón? Jú, allir það ekki, þó ég myndi kannski ekki vilja samþykja það. Nei, en hún, ég held að kunna íta á takkana, sko. Skilur þú kannt að íta á takkana á mér sem þú ætlir að tryggera mig í eitthvað. Já, ég myndi, já. Að þá þarf þetta að hafa einhverja vissa nálgun eða þú er búin að átta þig á því. Já. Ef þú vilt æsa hann? Já, bara, en reynda það verður það voða mikið þannig að sko ég gæti svarað held ég alveg fyrir Jón og hann fyrir mig, við erum svona með svipuð lífsviðhorf og svona. Þannig að þú getur alveg spurt mig. Ok, pröfum það bara, ég spyr þig og Jón segir hvort það sé rétt. Myndi Jón eitthvað allar að frá sig? Já, ég ætla að pröfa þetta. Samkvæmisleikur. Hvernig líður Jón í dag? Í hugsa hans í freka kátur. Já. Er það rétt, Jón? Já. Ekkert vel sofinn, sko. Þetta er óvanilegu tími fyrir mig. Ég er búin að kvíða þessu því að
fer að fætur í hádeginu og þetta rugglar svolítið, þetta þýðir að næstu 2-3 dagar hjá mig fara eitthvað á Svo með þóttuvíkina bara. Já. það er ekki gott að byrja að vakna á snemma. Það er eins og þegar maður kemur frá Ameríku, það er alveg hryllileg vika sem kemur eftir. Það er alltaf að fara þangað. Ég ætla að pröfa þetta áfram hérna, Hulda. Já. Hverju heldur að Jón hafi svona helst af áhyggjur núna? Áhyggjur? Já, hvað er það sem að Ég hugsa að ég bara aðalega starfið sko, það er alltaf, þú veist, maður er alltaf á tánum, þannig að ég held að hann hafi ekkert svona, já, ég get ímyndað mér að það sé svona frekar bara það sko. Heldur að þegar hann vaknar á mótana, að þá sé hann að hugsa málverk? Já. Og þegar hann sofnar á kvöldina þá er hann að hugsa málverk? Já, og þegar hann þegar hann situr einn og reykir kamelsíkart og starir út í tómið, þá er hann að hugsa málverk? Já, og þegar hann býtir kaffi handa mér, þá veit ég það að hann situr á YouTube og horfir á málara. Þetta er alveg bara þannig sko. Horfir á málara? Hvað er að málara að mála? Að fylgjast með málarum. Já, það er sko. Og það er þetta bara mjög skemmtilegt. Ég er rosalega gaman að fylgjast með öðrum myndlistarmönnum. Hvernig þeir vinna, hvernig þeir nálgast sína vinnu. Bara upptökur í stúdíónum hjá þeim? Já, og bara viðtöl. Og sýningar. Og bæði sko einhverja góða fína myndlistamenn en líka, sko ég hef líka gaman af áhuga fólki og svo stundum skemmti ég mig við það að horfa á svona triksmálarar. Það er menn sem eru að fatta að þetta gera þetta með greiðu eða eitthvað skiluru og margt að því rosalegur vitleysisgangur en það er alltaf einu og einn perla að nefna milli. Það eru tilsvöldis málar eins og í Bandaríkjónum sem að geta bara framleik, kunna allt, eru bara tæknileg undur en afleitir listamenn. Já. Þetta er náttúrulega helst ekkert í hendur. En mér finnst bara mjög sko róandi og sko þegar menn er að tala um sín vandamál í vinnu, þeir að gera þetta, gera hitt og svo sita þeir og eru algjörlega ráðþrota og allt þetta. Maður þekkir þetta allt saman. Og mér finnst bara fínt að máta mig við þetta og svo alltaf eitthvað þetta er svolítið gott dæmi sem maður getur hagnýtt sér því ég líka að þessu til þess að þú veist, er eitthvað að núti sem ég get notað. Já, kannski líka því að við erum svo mikið saman sko, að kannski ekki sko, það getur tæmst stundum umræðefnið einhvern veginn. Þannig að það er mjög fínt að fá svona annan vinkil. Og hvað dugið þið lengi þið vaknið, þú séðist fyrir að koma að róli hátti, er það svona 2 sem að þið eru búið með sem að óvænta sem þið getur búið að gott öðru? Já, við drekkum kaffi í svona 2 tíma. Já, við erum alltaf mjög langan morgunverðarfund. Og svo förum við í sitthvort hornið sko eða sko ég fyrir niður og hún er uppi að vinna og svo er líka mjög fínt sko, við erum með vinnustofi í Vestmannaeyjum líka og eins og núna til dæmis þá er ég að fara með einu barnabarninu þangað helgina þessist á morgun og það er voða fínt frí líka fyrir okkur að komast í burtu frá okkur öðru. Þið þurfið ekki að vera saman. Þið þurfið ekki að vera saman alltaf. Já, eða þú veist en þegar þú ert í Vestmannaeyjum hringist þið þá yfir daginn? Hringjum? Já. Oft, kannski nokkur sinnum. Já. Og hundurinn fylgir alltaf bílnum og þannig að þá sem fyrir Vestmanni hann er vanalega á bílnum þannig að hundurinn fyrir alltaf það getur verið svolítið strempið að vera sko bíllaus með hundin þá var maður alveg bundin bara við húsið. Þannig að sá eða svo sem ekki fyrir Vestmanni er einn á grandanum án hunds og bíls. Já. Það er góður? Já, það er náttúrulega verslanir sem að þar veru þarna, Krónan, Bónus og Netto, matur í hverju horni. Þeir eru eitt að fá að fólki í Reykjavík sem þau gengi út í maturubúð. Já. Það er bara, maturubúðin eru farnar úr hverfunum yfir í Nækurinn. Algjörlega.
og bara sko Það er mjög skrítið. húsasmiðjan, það er frábært að vera þarna. Nei, það er Bíkó. það er hérna Bíkó. Velko. Velko, rúmfattalaðurinn. Og Regatta sportvatnaður. Hvað séru? Regatta sportvatnaður. Nei, mér minnir að ég hef séð það. Hvar? Sem er bara hinum megin við göttuna. Já. Þetta heitir Regatta, ég er bara að séð það skilti. Sko. Já. Svo eru Þetta líka var eins Svo og það skipt dekk. Þetta var svo fínt til svæði. dæmis, frábært. En kaffivagnin, hann hefur hörnað eitthvað, ekki? Er það eitthvað staður? Ég hef ekki komið þangað lengi. Nei. En hérna, hann er orðin öðruvísi. En samt ekki stíð, sko skrefið til fulls. Mér finnst það að vera mjög myndalegur. Mér finnst það bara Já, flott, en hann er annarkvort hefði hann átt að vera bara eins og hann var eða fara alla leið í því að vera sko fínn túristastaður. En hann er hvorugt, sko. En það er líka gaman að hafa í borgum svona einhvers konar mötuneytis stemningu í veitingahúsum. Já, hann er ekki það, hann er á dýr og Já, hann vil að valda svolítið sem er þess að múlakaffi er það ekki. Ef maður fyrir í múlakaffi, þá horfum maður á diskinu og segja þetta er 700 krónum á dýrt, sko. Þetta er bara á dýrt. En hérna umferðarmiðstöðin, er það Já, ég hef ekki hitt einu svona Sigga bróðir þar, ég hef ekki farið þar mikið. Nei, er það ekki hægt? ég veit það ekki. Nei, það er skemmtilegt, sko. Það er annars konar fólk sem er þar. Bæði svona fólk sem er að koma bara að borða í hádeginu og svo verður þetta náttúrulega umferðarmiðstöð, þannig er það fólk sem er að fara til útlanda. Mér þykir svo gaman sko í Eyjum að fara og fá með kaffi það sem kallarnir sem að vinna sko á bryggjunni og svona koma og þá getur maður njóstna svona eru að tala um heima hún var að koma inn bara með alveg fullfermi og eitthvað svona og svo er talað um viður og horfur eitthvað svona þetta er finnst mér mjög gefandi sko. Tekur þú þátt í því spjalli? Nei, ég kann ekki, ég þekki suma en ég kann samt ekki við að stinga mér setjast við borðið. Þetta er en einu sinni hef ég talað yfir hausamótunum og svona köllum þannig að svo fyndi mig Vestmannaeyjar að eða merkilegt að kallarnir þeir hittast alltaf í kaffinu og í hádeginu og þegar maður er á ferli þarna á þeim tíma þá sér maður svona menn skjótast á milli húsa og þá eru þeir að fara í sína hólu og þeir eru svona litlar hólur út um allt þar sem þeir hittast og spjalla og í einni svona hólunni þá já, það var þannig að það var einhver maður sem að setti svona slókan á bílinn sinn vantar fé í ríkiskassan skjóttu listamann og svo komið til blöðunum eitthvað og svo er ég að fara þessi hóla var sérst í sjoppunni og ég labba út og þá sé ég að kallinn sem að gera þetta sko hann er þarna inni og það var svona tröppur sem sagt þannig að ég væri svona aðstöð til þess að predika og ég labba inn og segi er einhver hérna á þessum bíl og þá eitthvað svona muldrar einhver út í hotni bílið minn og það segi já sko ég er listamaður finnst þér að ég skjóta mig og svo hélt ég einhverja ræðu og hann alveg bara lippaðist niður og mér varst það mjög gott sko að því maður er alltaf að fá svona annars lagi þá fær maður svona á sig og ég þoli það mjög illa Þeir eru þannig niður til listafólks Já, að því að listamenn eins og til dæmis á Kettinum við vorum mjög oft með myndlistamenn eða listamenn þar og það var upp til hópa alveg einstaklega duglegt fólk sem var að vinna hjá okkur bara duglegir og klári krakkar og þeir eru dugleg, þeir eru bara fagidjótar en þú lýstir Jóni þannig Hvað segirðu? Þú lýstir Jóni sem bara workaholic Já, þú minna það Þetta er næstuð í sjúklu Ég verð að monta mig samvættu við Gráa köttin og starfsfólkið að það var gefin út bók fyrir nokkrum árum Þýskalandi sem heitir 50 íslenski listamenn og 10% voru starfsmenn Katarins Mér fannst það helviti vel í lagt það voru við og Anna Sund og Shoplifter Já, man ekki og Sigga Björg Sigga Björg, já
Herðu, Gráði kötturinn, akkur voru það því? Baktrygging, það var bara að því að við erum bæði í myndlist í gegnum tíðina þá hef ég. En það komast svo fáir í sæti þannig að það getur nú allavega verið sko. Já, komast fyrirtæki gengur mjög vel og við skiljum því bara mjög fínu þrátt fyrir það og það er kannski það er kannski vegna þess að það eru svona fáið sem komast í sæti að þá er þetta mjög skemmtilegur samkomustæður vegna þess að fólk neyðist til þess að setjast sko bara því á ókunnum. Hann hefur gengið vel sko. Og hvað er þetta komið? 15 ár, 20 ár? Nei, 20 og eitthvað. Við vorum með hann í 20 og hann er síðan 97. Það eru 25 ár. Já, og já, það er sko þetta má ekki vera heldur mikið meira en það var aldrei að hugsa sig með eitthvað svona fyrirtæki sem við ætlum að efnast á heldum var það miklu frekara því að við erum bæði í myndlist og svo hef ég gegnum tíðina stunda svona halva vinnu hér og þar og við stóðum svo oft frammi fyrir því að sko okkar tekjur hafa verið maður var aldrei áskrifandi að einhverjum tekka þannig maður þurfti að vita nokkurn veginn hver mánaðamót hvar maður stæði og hvað maður gæti leyft sér og þannig að hann er nú eiginlega bara svona baktrygging. Og það var mjög fyndið að því að við byggum sko í New York þá vorum við alltaf með svona einhverja sko á þessu löngu morgunverðarfundum hjá okkur þá vorum við stundum að tala að það var nú gaman að vera með lítið kaffihús og svo En af hverju? Af hverju gaman að því okkur fannst það bara eitthvað sjarmerandi og eitthvað bara okkur finnst gaman að elda Í rauninni er það bara svona kjánaleg sko romantík held ég Og morgunverðarstaður, þetta er morgunverðarstaður fyrst og fremst, það ekki? Og það vantaði morgunverðarstað í bæinn Það var bara eitt staður sem ég gæti farið og fengið mér eitthvað beikon og það var á þenni í Austurstræti hétt Fjarkinn þá minni Já, einmitt og og svo fór maður á Hótel Loftleiðir maður gæti farið þangað á mótnana við gerðum það nú stundum hérna við vorum á næturvöktunum á pressunni þá var það ekki opnað óvinni snemma út af fluginu þetta var staðu það sem að hittust þeir sem hafa verið að vinna eða þeir sem hafa verið að drekka Það var líka dálítið þannig á kettinum það var stundum dálítið erfitt að taka á móti fólki af djamminu og stundum það bara hreinlega fór ég sá leigubíl koma ég fór bara út á götu og bara sagði þið fáðu ekki afgreiðslu hérna að ég var bara full bíl af einhverjum svona fólki sem var að skemmta sér allt í lagi sko en ekki kannski beint gott fyrir morgunverðartrafikina og einu sinni komu þarna tveir sem voru helviti skrautlegir og þeir voru svo óþekkir þannig að ég lét að fara og það var svo háværir og svona sláttur á þeim og ég lét að fara bara og svo var hringt skömmu síðar og einhver maður sem kynnti sig í síman og sagðist að verið þarna áðan og hann hefði verið dálítið óþekkur og hvort þeir mættu koma aftur ef þau væri þægir og þá bara sagði ég já velkomin og það var mjög skemmtilegt Það að gefa fólki kannski sérstaklega ungherrum sem að koma á slarkinu egg og beikon eða eitthvað svoleiðis að verið að fara að sofa þetta er nú góðverk Já, og svo vorum við líka með sko nektardans með sem voru að dansa í kjallarunum á Alþýðuhúsinu það sem er núna 101 hótel Súludansmiðarnar voru að koma og þær voru mjög svangar með svona bláar langa neglur og voðasætur og fínar Rosalega svangar voru þær þar? Er það ekki? Smári, þú lítur að vita þetta Ég var annað í þessu húsi ég man eftir alls konar dótið Alþýðu húskjallarann náttúrulega og svo var hann fínn veitingastæður sem Hansen kokkur var með Já, einmitt Svo var eitthvað svona áttu að vera smartnestaður, ég man ekki hvað hann hét ég man ekki eftir svona súlustaðan Nei, ég held að sé það var súlustaður á tímabili Þannig að þetta eru fólk að koma á slarkinu og dansmeyjar að koma úr vinnunni og morgunhannar sem hittast þarna saman. Þetta er
Það eru svona staðir í New York þar sem að hittast ólík tíma belti. Jón stundaði nú þannig stað í New York þegar hann var að fara að sofa, áður en hann fór að sofa þá fór hann á eitt stað sem var mjög skröldlegur. Það var bara í næsta húsi við okkur og það var, þegar þú komst inn það var svona counter, svona morgunverðar bar einhver, þar sem hann var með egg og bacon og brauð og eitthvað. Og hann var líka með snafsa sem hann seldi í leyni. Var ekki með leyfi? Nei. Og ég með þess að efast það að verið leyfi fyrir matsölu þarna. Og svo var hann með fullt af ískápum og opnum, kápum og hinn og þessu dóti. Og þarna var bara opið held ég frá 4 á mótnana til 8 á mótnana. Og þetta voru þjófar. Þeir voru að koma vinnunni og það kom þér þarna borguðu með ískapsum hendin vörum sem var verið að selja áfram og það besta að landlordin minn sem átti þarna allar byggingar hann var fyrirverandi leynilögreglumaður og hann var alltaf með þeim þarna niðri hann borðaði alltaf morgunmat þarna með alvöru mönnum. Já, og þetta svona þarna gleymdust allar reglur skilurðu og það líka þeir halda þeir hafa viðhaldið hans starfi. Já. Þannig þetta alltaf þetta ekki einhvers konar hagkerfi hann var reyndar hann hafði alltaf verið á hvað heitir það Police Plaza 1 eða eitthvað það var Federal Plaza Wall Street og þar var síðri enda Manhattan og var komin eftirlaun þarna hann var komin yfir fertugt, hætt að vinna fertugur og var óvanalega ríkur það engin leynilögreglumaður með svona laun átti 50 stóra byggingar í borginni en það einhver saga sem ég kann ekki en þetta var mjög skemmtileg stemming svona furðulegur hópur og mann sem kallar voru að segja mér sögur að þegar ég hefði ekki enst þarna í borginni eins og þeir hefði gert að mínum aldrei það hefði verið svo töff situasjón og streetwise og ég var greinilega allt á linur fyrir þann heim búðingur úr Garðabænum já, alveg bara En finnst ykkur þetta skemmtilegt þetta er svona vatnaskil þar sem hittast svona heimur dagsins og heimur næturinnar og blandast saman það er svona mest í gróandinn sérstaklega eftir að löggan sagði mér eftir að ég lendingur í vandræðum eitthvað og þeir sagði mér að veitingamaður hann ræður alveg hverjir eru inni á staðnum og þetta eru sömu reglur lög sem gilda gesti á veitingastöðum eins og heimili þannig að ég viss alltaf að ég gæti bara að vísa fólki út Já, það er ekki að hafa ástæðu þá finnum við bara vilt ekki þennan eða hins því að svona kontrollfrík að það var dálítið svona notalegt fyrir mig það part af mér að vita það að ég hafði stjórn á þessu Ég sá Einar Örn Bryndísson eins og henda gestum út þegar hann var, munið því, þegar hann var barþjóðna á Bíóbarnum. Þá satt ég þar. Þá komu líklega sænska stelpur, svona svipað og svona túristar eða svona sem að koma mikið af fólki niður í miðbæ, svona koma og vinna í 4-5 mánuði, ferðast eitthvað og fara heim. Eitthvað svoleiðis stelpur, svona 24-5-6 ára. Það kom inn á bíóbarinn og pöntuðu te og Einar stökku við barborðu og hendiðum út þetta var ekki staði fyrir einhverju sem alltaf komið að taka te Þetta er þegar hann byrjaði með internetkaffið eða ekki þetta niður í kjallaranum og svo var eitthvað svona hálfgett diskotek þar eða ekki eða svona mikil dans hann kallaði Sýbería held ég Þetta eru eitthvað svæði, þeir eru svona 101 rottur
Já, það er... En eru úr Garðabænum ekki? Það er meiri Þú sér, úr Garðabænum sko. líka? Nei. Nú, hvaðan er þú? Já, Ég er úr af Lendagötunni fyrst, svo Já. í Keflavík og svo í Bústaðahverfinu og svo inn í Vogum. En frá því við komum frá New York hafið við alltaf verið þannig í 100 ára. já, og meiri sér á mjög þröngu sveiði því að, sko, það markaðist eiginlega af, ég myndi segja, Hverfisgötu, Njálsgötu og Klappastíg niður að Þingólfsstræti. Það var, okkar svæði var ekki meira, sko, maður var bara alltaf, ég var aldrei niður í Austurstræti, ég átti aldrei erindi þangað. En það er líka með, sko, það er eitt sem að við höfum svona reynd að temja okkur, það er að, að versla í sínu nærumhverfi. Eins og Hverfisgatan hefur nú ekki alltaf verið sko, svo beisinn, að það þarf að styrkja við fyrirtækin sem eru í kringum okkur, að fara veitingahúsin, fara þangafrekar heldur en að fara yfir lækin. Það getur verið erfitt að vera inn í bæ og alltaf svona versla í sínum nærumhverfi. Þetta er alltaf að deyja sko þjónustan við íbúana. Þetta var orðið svo dýrt. Það er fyrir aðra, þetta er hverfi fyrir túristarna. Sko. Þannig við erum eiginlega bara gestir. En við til dæmis með hana Kjötbúð Péturs og Kjötbúð Tómasar sem var í sama húsnæði að þetta stjórna mér. Þetta banka. Þetta voru svo svakalega dýrabúðir. Kjötbúð Tómasar. Við tókum ekkert eftir því, við vorum með lítið heimili og eins og einhvern tímann þegar það er nýbúið að stofna Bónus þannig inn í Skútuvogi eða hvað það heitir. Og ég fór til systurnar og þau voru að koma á Bónus og vorum alveg svakalega marga boka á stóra og það kostaði bara að sama ég var að borga fyrir eitt svona lítið boka í Kjötbúði Péturs. Það er svo meira búðin í dag. Og en ég var hrifinn af þessum litlu búðum á Vísi sem var svona nýlendu verið verslun, sjoppa, skilurðu eitthvað, bland. Og þetta er náttúrulega allt farið núna. Kjötbúð Péturs er löngufarinn. Kjötbúð Péturs er löngufarinn. Já. Þar var svona kjötborð og alls konar dóttir í. Það var mjög flott búð. Mjög flott búð. Það er afgreitt frænka mín, hún sá að gera salati þar, alla. Sem var í svona skálum. Já. Þetta er færið. Herðu, ég var spurði Huldu áðan hvernig Jón hefði það. Hvernig? Jón hefði það. Það er vitað að konur hafa gott innsæi í kallana. En það er frægt hvað kallanir hafa lérlegt innsæi í konunnar. Ég þarf þessi búin að eyða æfinni með þeim. Hvernig hefur Huldu það? Hún er að býsta hann góð. Það er hún er mjög mikið að gera og hún og gerir kannski full mikið úr því sko, hún þarf að gera þetta, hún þarf að gera hitt og hún þarf að ræða það allt saman. Ég þarf ekkert að ræða alla hluti sem ég geri við hana. En hún mátar mjög mikið á mér og er ekki það munurinn bara á ykkur sem listamönnum að þú ert ekki að þú gerir bara það sem höndin segir þér að mála en það er alltaf ykkur hugsun í hennar. Já, það er reyndar. Þú reynir bara að losna við heilan á þér og mála með taugakerfinu sko. Það er alveg rétt mat sko. Því að ég faktist veit ekki hvað ég er að fara að gera. Þegar ég byrja á hverju verki það veit ég ekkert hvar ég ætlast til á hún endi og það er ég get bara byrjað á einhver, ég get byrjað að gera mynda kaffibólla eða eitthvað en það getur endað sem þessuna bíl og mér fundist best að vinna þannig að ég fer í það að fara að elda málverkið eða teikninguna byrjar á einhverju sem leiðir yfir eitthvað annað og ég stend með að því að hugsa ekki einu sinni það, ég er bara að vinna við það hlýða málverkið og vera að hlusta á útvarpið eða eitthvað og svo allt í einu dettur inn í eitthvað sko sem að það sem hún er svona ferð einhverjir sem þú eldir. Málverki verður betra eftir því sem að Jón Óskar er meira fjárverandi. Já.
Hann líka bara, það sko hlægilegt að sjá að maður kemur niður að vinnustofu til hans og þá eitthvað á stiganum og svo 2 dögum síðar þá það bara eitthvað allt annað sko. Herðu, en Jón, ég var að spyrja Hildu. Já. Ég spurði hana hvað verið svona hrjá hana, nei þig, hvað hún hefði áhyggjur af, að hverju hefur Hulda áhyggjur? Hún hefur alltaf áhyggjur af myndunum. Sínum? Já. Ekki áhyggjur, myndi ekki segja það, en Þetta er aldrei nógu góður? Nei, og hún spyr mann oft sama hlutin, sko, það er svona ætlist til þess að fá kannski annað svar, ég veit það ekki. Fá staðfestingu sem ekki hægt að fá. Já, en hún sko, það gengur mjög fínt hjá henni, gengur vel undan henni. En hún svona workaholic fagidjóti eins og þú? Á annan hátt, sko, hún vinnur mikið hægar, hún hefur kannski meiri viðveru heldur en ég. Ég fer meira í, sko, styttri lotur og hraðari meðan hennar vinna sko hæg og jöfn í rauninni. Og svona meiri gaur. Já, eða bara, þú veist, það var eitt af því sem að því ég var í myndlist- og handíðaskólanum og líka því ég var í New York í námi og var að reyna að finna eitthvað flöt á því sem ég vildi gera, að það var eitt sem lá algjörlega fyrir að ég varð að tilenga mér sko hraðavinnu. Það hentaði mér ekki að vinna í róli heitum í gegnum eitthvað. Ég vil sjá þetta sem fyrst sem ég er að gera. Ég vil sjá árangurinn fljótt og ég reynilega fór að temja mér sko hröð vinnubröð og sem ég var reyndar orðin sko vanur bara úr layoutinu að það er svo oft unnið bara, þú veist, það er alltaf síðustu stundu og þá þurfti maður að vinna hratt. Skiptir bara að fækka handtökum bara til að auka hraðan hjá sér. Já. Það hefur held ég sko verið mjög farsælt fyrir Jón að vera í blaðabransanum. Já. Plús að það var svo gaman að fá hann, sko, það var svo gaman að það var nú eiginlega skemmtilega þegar þú varst sko á blöðunum. Þú komst alveg stúdfullur að sögum heim. Já, skemmtilegu félagskapur. Já, hún var fullt af mjög kláru fólki og mjög lifandi umhverfi. Já, og Jón, allavega Jón, þú þarft að hafa svona mótvægi við vinnustofuna, eitthvað selskap. Já. Ef þú ferð ekki í aukavinnunni þá bara ferð út að borða kvöldið. Já, það er sko, mér var alltaf mjög, og ég var alltaf þörf fyrir það sko að hitta fólk. Mér finnst ágætt að vinna einn og allt það. En maður getur fengið nóg af sjálfum sér allan daginn eða bara Huldu. Þannig að það vantar svolítið. Kötturinn skilaði því ágætlega. Maður fekk hérna. Já, hann var einmitt mjög góður með það sko. Köttur? Já. Eða gráu kötturinn, já. Og Herðu Hulda, lýsingin hans Jóns á þér, var þetta að ræða? Já, jú. Ég ætla ekki að fara að rífast við hann hérna. Það verður tekið fundir í fyrramálið. Nei, á hádegi með kaffinu, sko. Þið eru svolítið að lýsa því svona kall og konu. Já. Hann svona veður í hlutina. Þú hugsar þetta allt út. Já, ég er ekki alveg vissum að gott þessi nógu gott hjá þér, alveg saman hvað þetta er gott. Já, hann er ánægður með allt sem hann gerir. Já, ég er ekki alveg sammála þessu, sko, skilur. Ég er ekki alveg sammála þessu. Nei. Er það ekki rétt að þú sett óörugg? Ég allan þá veð ég mjög mikið í hlutina. Já. Þannig að Jú, þú gerir það. En það er annar tempo. Þú lýsir mér eins og ég sé einhvern veginn svona lítið mús sem að það er svona hugsun í öllu sem þú gerir. Það er eitthvað svona erindi, þú til að mætilega segja að þú hefðir svona búið til í svona heim. Já. Huldu Hangunar heim. Já. Svona eins og Múmíndal. Já. Með svona ákveðnum personum og öflum. Já. Dýr og björgunarfólk og svona saltjarðarfólk svona sem að þetta er svona sér heimur. Já, en svo það var einfaldara í den sko því ég var að byrja. Það var bara sko
kona, maður, hvít kona, hvítur maður, skilur. Og núna þá er þetta orðið svo miklu flóknari heimur. Þannig ég get ekki lengur verið, þú veist, með þann myndi. Nú, hvernig líst þau betur? Líst þau fyrir út betur? af umræðinni hérna. Já, því að ég vil taka tillit til fólk, sko. Já. Að það sé ekki eins og, þú veist, að það sé verið að kvart í mér, að það sé, þú veist, að það sé allir eins einhvern veginn. Í myndunum þínum? Já, af því að ég var að lýsa samfélagi sem ég kom úr, sem var bara kannski, ég vann hjá sambandi íslenskra samvinnufélaga, sko. Þetta var bara dálítið svona sísfólkið, þannig að í myndunum fyrst. Við komum úr mjög homogén samfélagi, sko. Já, einmitt, já. Já, sem að var svona kannski ein persón eða tvær á myndunum. Svona, það til svona sagaður út og stóður svona aðeins út úr. Já. Var það sísfólk? Sís? Já, mér fannst allavega sko, svona sumt af þessu fólki fannst mér vera sko, office fólk. Þetta voru svona erkitýpur bara, Íslendingur á óræðum aldri í svona frekar fínum fötum. En þetta er líka, sko, svo hefur hún gert fólk. Sko, hún hefur gert raunverulega karaktera eins og hún hefur gert myndir af þér, Agli Helgasyni, Davíð Oddssyni, Ólafi Ragnari og svo framvegis. En það sem ég er mjög gaman af í þeim myndum er það, þessar persónur, þær fá sama yfirbragð, skilur, það er eins og myndin að það er mynd af þér og Agli. Það er sama yfirbragð, sko, þau eru ekkert líkir. Þetta er við í heimi Huldu. Þessi sveipar einhverju svona hulu frá Huldu. Þannig að þið verðið úr þeim heimi. Sem er hvað, síseimur? Ha? Er það síseimurinn heldurðu? Nei, ég er bara að tala áður, sko. Þú veist, ég var að gera þessar raðir af fólki. Já. En dýrin, þú ert alltaf að gera dýr. Já, og það er sko, það er einnig hérna, ég er kannski farin að halla mér meira í þá áttina, sko, því það er ekkert það er ekkert flókið með þau, sko. Það er ekkert sko einhver svona bakgrunnur sem að þarf að lesa í. Nei. Þau gangi ekki út úr verkinu að þau vilja ekki verið í þessum selskap. Já, einmitt, já. En hvað, akkur er það? Er þetta eitthvað svona því betur sem ég kynnist manninu því vænna þegar kemur hundi minn? Já, mér þykir reyndar alltaf bara, mér er alltaf þótt mjög vænt dýr, sko, þannig að mér finnst gaman að gera dýr. Dýr eru svo saklaus. Þau eru, sko, það er ekki til neitt illt í dýrum. Eina dræfið er að þau þurfa að borða. Já, og það er svo sætt, sko, við eigum hérna Seffertík og hún er eitthvað, hún stundar einhverja vissa tegund af óþekkt. En það er mann er ekki svo vænt það. Fölskvalaus óþekkt. Já, það er fölskvalaus óþekkt. En börn, þegar börn tengja við önnur börn, en samt ekki alveg. Börn geta verið svona fundist önnur börn vera svona ekki alveg spegla sig endur í þeim, en alltaf í dýrum. Að þegar barn kemur á heimili þar sem er dýr að þá bara fyrir að bara beint í dýrið og loksum bara að finna eitthvað sálufélaga en ég held að börn til þeim sjáu bara ekki fullur af fólk, ekki nema foreldra sína kannski í einhverjum tilteknum aðstæðum en ég held að finnist fullur af fólk bara eitthvað annað en dýr alveg bara eins og skot. Þú þarna eitthvað þar, Hulda, tengið við dýr? Já, ég við veist bara eins og til dæmis núna að fara til Eyja að hafa hundinn, við veist það vera svo, sko, það er svo stór partur af því líka. Það láta hana eitthvað skottast með mér. Fylgir hundinum regla, hún verður að gera vissa hluti, fara út á vissum tímum og maturinn á að vera tilbúin 6. Dýr eru með svona innri klukku sem er alveg bara upp á mínútu hvenær maturinn á að vera klár Ég gerði sko myndir af sérferðum þeir skil ekki manjana, sko, þeir skil ekki svona setna bráðum, það er bara þeir veit ekki hvað þetta er. Við eignumst fyrsta sérferðundun okkar út í New York og þá fljótlega fór ég að gera myndir af henni eða af sérferðundum
og þá fannst mér sko að hinn fullkomni sérfyrirundur, hann eins og hinn fullkomni borgari. Hann sko hlýðin alveg bara. Og það það sem að, það kallað, það heiti víst bonus pater familias. Sá sem að sko fer alltaf út og mokar stéttinni hjá sér og gerir allt á réttum tíma og er svona vamlaus borgari. Og þetta fólk sko þægilega fólki fyrir til þess að stjórna. Kierkegaard hafi kallað þetta brottborgara sem gerir allt rétt. Brottborgara? Já, gerir allt rétt samkvæmt kröfum samfélagsins. Stundum getur liðið illa í sálinni af því að það er ekki fullnægjandi. Af því við þurfum eitthvað annað í lífinu. Það er ekki nóg að bara hlýða öllum reglunum. Við getum orðið sko ófullnægð í sálinni. Af því að við þurfum eitthvað annað. Ég held alltaf að brottborgari væri sá sem ég var eftir eitthvað svona stóru. Já, ég veit það, en mér minnir þetta að það verið þýtt þannig í bókunum að sannleika náttúrulega. En það er eiginlega svona, því að honum stýrt þetta meir að fara bara alltaf eftir reglunum. Og vandinn er sá að þú gæti trúa því með því að lesa í kröfu samfélagsins á þig að þú ætti bara að gera allt rétt, en þá verður oft svona þornar upp í sálinni af því að þú þarft eitthvað meira og verður leiðilegur. Já, verður þarft galdur. Það er nú gaman að umgangast aldrei óþekkt fólk. Já. Sækir maður ekki í óþekkt fólk? Jú, ég held það sko. Þarna í vatnaskilunum á því sem að svona jaðri þess að vera ólöglegt. Já. Og óþekkt. Já. Og hlýð ekki. En þið eru hlýðin, eða ekki? Já, við erum hlýðin, sko. En ég til dæmis, mér verið strax hugsað til, sko, blaðamenn eru óþekkir. Þeir segja ekki allt það sem að, eða þeir haga sér ekki alveg eins og þeir eiga að gera. Er það ekki rétt hjá mér? Ja, mér finnst það verið þannig á þessum blöðum sem ég hef unnið að þeir gáttu verið haldið óþægir, ekki gagnvart blaðinu, heldur gagnvart samfélaginu. Já, kannski að því að þú ert að skoða eitthvað samfélag og þarftur vel að vera með eitthvað svona sjónarhorn á það, eitthvað vinkil. Þannig að þú þarft til að koma einhvern veginn út úr því, sko, til þess að geta séð það. Sko. Ég held að sé alveg glata að vera blaðamaður og vera svona brottborgari og hlýðin og gera allt saman. Ég held að þú náðu bara ekki sko réttu sjónarhorni. Þannig að þú þarft einhvern veginn að vera pínlítið óþekkur. En það er líka hlutverk blaðamanna að stinga á einhverjum kýlum og benda á og tala eitthvað sem er óþægilegt. Og kannski ekki, brottborgarinn gerir það kannski ekki. Og líka bara ná öðru sjónarhorni, því þú sérð þetta ekki nema að þú færið það, sko. Ég býstu að það er ábyggilega þetta að finna eitthvað samsvörun í myndlistinni, sko. Það verður að vera, þú þarft að færa þig eitthvað aðeins til þess að sjáist. Við ekki búið að væntum það sko að að þessum langa ferli þá er ég búin að átta mig betur og betur á því að listamenn eru með leyfi frá samfélaginu til þess að vera bara furðulegir. Og það er ekkert sko að ég veist að skemmtileg sko ef ég fer nú ekki ofta eitthvað yfir strikið en sko það er alltaf þetta að segja hún er bara listakona. Og svo skapandi. Já, nei, það var lögfræðingur sem sagði við þig að hann, ég man ekki, þú hafði sagt eitthvað opinberlega og hann segi við þig að hann öfundi listamenn af þessu að þeir eins og hirðfífli, þeir hafa leyfi til þess að segja hluti í skjóli starfsins. Hann segi ef ég ger þetta þá myndi ég sannlega missa leyfið. Og það er nefnilega kannski ekki nóg mikið, sko, ég veit ekki neitt hvað er verið að kenna upp í listaháskóla en það þarf, sko, fólk þarf að vita af þessu. Að það er einhvern veginn, þó að þessi tala niður á okkur og þú veist eitthvað, einhver til þessi geta gert það, að þá er það líka þannig að samfélagi það einhvern veginn samþykir að við séum eitthvað öðruvísi. Hvað finnst þér þessi tala niður á okkur? Já, ég lendi stundum í því, það er svona stikkars, stjórnir listamann. Ég er of einfaldur, ég fattaði ekki að fólk er að tala niður á mig, það er bara. Mér er alltaf myndið Jakob Bjarnar vera þessi óþekki. Sko, þú ert með blaðamenn til dæmis sem að skrifa, til dæmis þessu heimildi núna, þeir eru að rannsaka hluti og flett ofan af. Það er ekki óþekkt.
þau eru svona að reyna að leiðrétta hluti og eitthvað en Jakob Bjarnar, hann einn af þessum skemmtilegu blaðamönnum sem að sko hefur sérstakt lag á því að vera með skoðanir sem eru upp á kant við allt sem gengur og gerist og svona akkurat þegar verða svona sáttum eitthvað mál allir voru komin á sömu skoðun þá heyrði svona það var Jakob sem vildi aðeins breyta því þetta er náttúrulega mikilvægt hlutverk algjörlega og í gamla dagi blöðunum okkar þá reyndum við alltaf að hafa þennan tón sko, því þetta verður að vera og líka blöður með svo marga tóna þau mega vera svo margt mega hýja og mega hæða spínulítið og mega vera mikið niðri fyrir og þannig að þetta er svona margt í þessu og það er miklu flottar eins og Jakob sko, hann rökstiði nú bara alltaf hann er mjög flott þannig en þetta að vera inkognito og fela sig bak við einhver svona nöfn ég er alltaf saman á Jakobi eins og einhver svona pistlar sem er með ég hef aldrei kunnað við það skrifandi dulnefni það er svona eins og það er bara svona óábyrg skrif þetta er svona sama og er að ef við nú erum við að tala saman og svo getum við verið að senda text á mill okkar eða þá að við skrifum bara á Facebook eitthvað þar sem við erum ekki að tala við neitt sérstakann og svo trappast niður svona ábyrgin í þessu og þetta að vera að skrifa eitthvað týr eða óðin í viðskiptablaði þetta er bara algjörlega fullkomlega ábyrgilega skjátt og ég sé bara ekkert point í þessu sko við skrifum alltaf undir leiðarana særa fólk við skrifum alltaf undir leiðarana og svona ekki eins og mokkin eða við vorum aldrei inn á þessu að þetta væri eitthvað svæði þú átti ekki að biðja það að fá að tala í nafnleysi þetta svæði líka sko mér finnst það eiginlega ómarktækt þetta er ekki mikið í myndlistinni að menn séu það er nema Banksy bara sem er undir dulnefni það er ekki algjört en svona að vera óþekkur ég man að svona í eldgamla daga þá lærði maður það að það voru svona listamenn sem að litu út eins og listamenn og voru þú veist með trefilinn og allt draslið sko alpahúna og töluðu hátt á veitingastöðum en síðan ortu þeir bara eins og þeir væru sko 3 kynslóðum eldri sko og svo voru aðrir sem að litu út bara straujar og fínir svona eins og Guðbergur eða eitthvað og svo þegar settust við ritulinn þá kom bara hellbreak loose þannig að það er ekki alltaf þannig að það sé sko samingi á milli sko persónugerðarinnar og listaverkar það er ég held að það sé erfitt sko þetta er eins og það hefur stundu verið talað skringilegheitin í Kjarval og allt þetta en þetta er sko vanmáttur þetta er þú reynir að afsaka tilveru þína þú ert fínn listamaður og allt þetta en þú ert ekki matvinnungur og það ferði út einhver skringilegheit og ef þú átt pening þá bara gefur hann skilur það því að þú átt svo mikinn pening finnst þér og trúðslætin eru oft þetta held ég að það er lágt sjálfsmat og einhvern veginn og þá fara menni í hennan gýr að vera þessi trúður eða vera með hennan performance Þetta er minna núna með listamenn heldur en var þegar ég var ungur sko. Þá voru þeir munalega eftir þessu svona að kannski kynslóðina undan eða þú veist það bara allir með alpahúfu sem að menn bara voru í uniformi sem listamenn Það var enda líka þeir fóru svo margir til sko Parísar milli 50 og 60 eða eftir stríðið sko að til sjáu allar þessar ljósmyndur að finna ungur rithöfundunum okkar þeir sitja allir á fínum kaffihúsum í París eða börum og það var Goulois þó svo að sé lítið nikotín en mikið að tjöru hlýtlíkur að reykja það og það var þannig að það voru nokkur sem fóru til Bandaríkjanna til dæmis Kristján Davíðsson og hann var líka í París hann var líka í París Var hann líka í París? Ég held að Hann fór eins á þessa merkilegu stofnun sem ég man ekki hvað heitir
artstúdent? Já, það var einhver milljónamæringur sem ég hafði dottið úr mér. Það var svona súperstofnun og hann bauð sko, það gat ekki hver sem farið þangað inn nema Kristján var pikkaður upp og þetta svona safn sem þannig að þetta maður sem var milljarðamæringur og byrjaði með 200 tómar og safnið hans var þannig að þú þurftir að sko panta að þið langar til að koma og hann hafði óbeit á ríku fólki sko sem að taldi sér alltaf að eiga aðgang að öllu þannig að þeir þurfti ofta að bíða kannski 2-3 vikur en ef einhver pípularningamaður í Brooklyn hafði áhuga að hann mátti bara koma daginn eftir bara leið og hann kæmist og það var svona handpikaðir nemendur þar inn og það var Kristján en það þótt ekkert var fínt hérna heima það var alltaf sko hort til Evrópu. Þetta á þeim tíma þegar eiginlega miðjan að flytjast á punkti abstrakt expressionismus. Já. Kristján góður, eða var Kristján góður málari? Já. Hann var líka svona, hann reyndi að skilja sjálfa sig eftir, svæfa sig helst bara, áður að byrja að mála. Já. Og svo bara eldan pensilinn. Hann átti ég man að þetta mynd sem að foreldrar mínir eiga, áttu og sem að alveg frá því ég var krakki lág yfir henni því að þá var hann að leika sem ég svona bílalakk gerði eitthvað svona undraheim sko, hann sullaði þessi bara svona svolítið eins og Pollock og maður gæti legið endalaust yfir þessu eins og þetta væri sko felumynd, maður gæti séð sko marga myndir inn í þessu og svo við mjög búið að falla þegar hann gerir þessi verk það sem hann var að mála með trjágreinum sko, þess að það var nógu skjálfandi fallegt til að koma sér sem lengst í burtu. Hann var betri með árunum, Kristján. Já. Sem ekki sjálfgefið, það erfitt fyrir listamenn að fara í gegnum sko, vera góður sem ungum maður, góður sem miðaldra maður, góður sem þetta er svona að fara í gegnum þessi tímabila. Mjög oftast eru listamenn bara eiga sem blómatíma svona 8-12 ár. Já. Það er bara þannig. Þetta er svolítið eins og bara tónlistafólk og svo eru menn eins og Bubbi Morten sem eru undantekning sem að ná einhvern veginn að þroskast aftur á hverju en oft eru menn að draga kannski getur verið erfitt fyrir menn að slá í gegn einhvern tíma, þá eru menn að reyna að draga gamlan sig áfram í einhvern annan tíma en Kristján hann var náttúrulega talandi svona hlutverk listamannsins, hann var náttúrulega bjó í húsi sem var eiginlega bara vinnustofa með Jaguar fyrir utan allt flott sem hann gerði flottur í tauginu og ég man þegar maður var að fara á stór glæsimenni og svo ég man þegar maður var að fara á opnanir hjá honum konan hann stórglæsileg og þegar hann ég er svo oft síðan að standa sko svaka, ég finn jakkafötum með svona makka ljónsmakka og með vindil og svo var allir með sérríglas, það var ekki það hvítvínsöld sem að menn kaupa núna í kössum heldur var þetta svona meira eins og svona klúbbur að fara á klúbb, það var einhvern veginn allt miklu hægara og virðulegra og svo stóð hann svona út á gólfi ég fyrir með svona flagarklút óaðfinnalega klæddur maður sér hann alveg fyrir sig fallegt hús ég var þarna mikið sem ungum maður eða sem drengur ég var vinur Björns Davíðs mann eftir Kristjáni mann eftir átökum á milli Kristjáns og Gumma Steins slagsmálum sem enduði í Tjörninni fyrir utan og Kristján á Sloppnum Guðmundur Steinsson rithöfundur? Nei, Gummi Steins bara eskufélagi minn og Kári á heimilinu koma hann ekki verið dónalegur tengdarsonur ég held að það hafi verið sko Kári að verið sérstaklega ánægð með tengdapappa sinn ég held að það verið góður fyrir hann sko ég held að sko Kári hafi bara gengið inn í þennan heim
Kári talar ótrúlega hlýlega og fallega tengdaföður sinn. Já, og hann líka, þeir fóru oft saman, sko, svona túra í bæinn, þess að hann til kom á köttinn og þá voru þeir bara tveir saman að sporta sig, sko, eitthvað, sennilega á sýningar, frá sýningar og eitthvað. Herðu Hulda, Jón svona stórmálari. Já. Ekta kallmálari. Á tímabili málaði hann alveg fáránlega stórt, sko, það þurfti bara að byggja í hús til þess að koma þessu fyrir. Ekkert spurt, sko, bara hann vill hafa þetta svona, þá verður þetta bara svona. Og hann hefur verið svo fyrirmyndir eins og Kristján sem að getur gert þetta með penslinum. Gæti bara ekið á Jaguar og eitthvað fleira. Þetta er svona kallasport að vera málari, svona stórmálari. Svona action painting. Mér finnst það mjög skemmtilegt að Jón kom með þetta, sko, þessa arfleið frá Ameríku. Og mér ekki ég er mjög ánægð með það, sko. En þetta er rosalega svona macho, þetta er kalla veröld, sko. Er það ekki? Það er ekki konur í þessu, sko, einhvern veginn. Jú, það ná ekki upp á yfirborðið. Við eigum bara mjög flottar konur sem eru málarar. Sem aldrei einhvern veginn. En ekki í þessu með að hafa verkið svona stór og... Jú, það er alveg... Það er að breytast og mikið. Já, en fyrirmyndin, þetta er náttúrulega voru rockstjörnur á sínum tíma, Pollock og Rocco og voru gerðir að það nú komið fram að það var bandarískar leyniþjónustan sem aðstóði við að gera það á rockstjörnum. Að þeir vantaði eitthvað mótvægi við social realisman til þess að þeir litu á sem hættu þess að þeir eru að búa til list sem að væri eiginlega einstaklingsbundin og væri ekki félagsleg og þeir eru að gera leifilegt það má allt í okkar ríki líka sína Evrópuþjóðunum að það má allt og líka þeir eru að gera þá ríka til þess að sko fólkið í austrinu segi það hvað er ég að mála hér alla daga og ég bara lifi í blokkaríbúð ég er útjaður í Moskvu, okkur fer ekki til Bandaríkjanna og verður ríkur Þetta fengur alveg fullt af mjög flottum myndlistamönnum á þessum árum Bandaríkjumenn Hins vegar konur af þessari kynslóð þær eru raunverulega fyrst núna síðustu 20 ára að fá sko þá viðurkenningu sem það er eiga eins og Helen Frankenthaler er gott dæmi sko, stór málari og miklu metum en hún var alltaf meira á kantinum innan þessa kalla það er ekki fyrir en seinna sem að og Joan Mitchell og fleiri Hún var bara ekki höfð með í sögunni Konur sjá líka bara hugmyndi sínar og hlutgerast í verkum kallmanna sko. Þetta er bara svoleiðis En nú er þetta breytast og nú er þetta þannig að það þarf að fara að stöðva þær sko. Nú er verið að íta okkur til hliðar Köllunum, já Það er bara, þú veist Er þú ekki búin að vera hann nógu lengi bara, það er ekki bara fínt Það kann að vera, en þú veist maður fær náttúrulega aldrei nóg að sjálfum sér En það er búin að laga þetta mikið og hérna heima, það er hérna Ég ætlaði samt að pröfa þetta með kallana þegar Jón fer að mála þá tekur hann sko dýrustu olíuliti sem eru til og málar sko flenni stórverk bara efnið í þetta kostar sko fegnarlega peninga en hann er alveg borgunamaður fyrir því ég veit það, en svo þegar Hulda fer að móta sinn svona stíl þá tínir hún sprek og býr til úr því það var eitthvað bara í byrjun raðar af nafni einhverju sem að engi vill eiga og úr því verður til list er þetta ekki svona kalla á kvenna eitthvað? Ég hef aldrei skilgreint mig eitthvað sem konu sem konu í alvörunni mér er illa við það sko að einhvern veginn að ég vil ekki spila sko fórnarlambið ég vil bara vera jafnfætt strákana sko og mér finnst ég alveg hafa verið það Ertu þá svona strákastelpa? Varstu mest með strákunum? Já, ég hef alltaf verið svona dálítið kallsækin sko það er kannski út af þessu ég vil ekki vera í svona kvennahópi að tala að það sé og ég veit alveg að það er þannig að við fáum ekki sömu tækifærin og svo líka það er svo slæmt sko með sömu tækifæri að konur sem er standa algjörlega sko framar kallmönnum í einhverjum hæfileikum
að sko þegar að vera að velja eitthvað svona það hangir alltaf á spýtunni já til dæmis sko Feneyjabíinallinn eða verður að vera kona næst það er bara í samtökum þegar Halldór Benjamin hættur í sem framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins það verður að vera kona næst já og þetta er svo slæmt vegna svo slæmt fyrir konur sem að hafa alla burði til þess að sko veri ekki einhver fórnálum þess að það séu valdar vegna þessari konur er þetta ekki frekar að við viljum bara að séu fleiri raddir það er ekki til þess að lyfta ykkur auðmíkja konu upp ég held þess ekki hugsa þannig nei, en mér veist alltaf hanga einhvern veginn á spýtunni þú veist hérna að ég vil bara fólk sé metið að verðleikum en Jón, þú ert einn af 5 bræðrum já og engin systir nei og hérna þú ert með sýningu núna niður í hvað er þetta, kontor? Já, niður á kontor þar eru málverk sem að líti út eins og svona perlufestar svona frængu perlufestar eins og þarna sé smá glimpsinn í svona mjög feminin heim svolítið eins og svona lítill drengur að sjá inn í eitthvað sem það þekkir ekki alveg heim sem lyktar öðruvísi það er öðruvísi sagt með öðruvísi umboði allir sem það tala eitthvað svona aðdáun á svona stór heim stór kvenna það sko ég er búin að gera perlufestar í mörg ár og það er að byrja að ég var að gefa Huldu afmælisgjöf eða eitthvað og nema ég átti ekki túkall sko og þá teiknaði ég svona perlufesti handinni og sagði þetta er miklu verðmættari heldur en nokkuð tíman ef ég keypti einhverja síðan hef ég gert þetta svona eins og það menn gera svona doodles að króta eitthvað og með þetta er síman svolítið eins og bara alltaf tæma hugan einhvern veginn bara gera ekki neitt og svo fer þetta í einhverja ég veit það ekki, þetta verður svona einhver fagafræði og það var ein vinkona mín, myndlistakona sem sagði þegar hún sá fyrir nokkrum árum svona mynd eftir mig og sagðist furða sig á því hvað ég væri djarfur og ég skildi ekki hvað minn eru djarfur og þá var þetta sem þú ert að tala að vera svona feminin en ég leiti ekkert á það sem mér finnst það ekki eins og málarinn sem feminin mér finnst eins og hann sé að horfa inn í heim mér finnst það svona aðdáunar heimur sko kannski bara lykt og varalitur og sígarettunni í öskubakkanum Jú, það er örgulega allt hlut af þessu Er ekki glæsilega konur í þinni ætt? Jú, mjög það er mjög mikið af það er nú svaka drossíum þar sko annars var það svolítið skemmtilegt að góðu vinnur föður míns Hörður Sævaldsson tannlæknir hann pabbi fór að byggja í Garðabæ út af Hörður ítt á hann að fara þangað líka og þeir voru mjög samstíga hann á 5 dætur og hann tók mér alltaf mjög fagnandi sko, því hann var alltaf hann þráði það að eignast sko stráka því hann var svona gæi sem var á stundaði veiðar og svona kalla íþróttir einhverjar og það var alltaf þessi samanburð það var meiri segja sko sama bíl á börnunum sko fyrst ég er þó nokkuð eldri heldur en bræði mínu sem koma þarna 3 í röð og svo kemur örverpi það var sami rytmi á herði og hann var ofta svona að taka okkur út sko, þetta væri nú gaman að svona strákum Það hefur verið saman eins og svona hópur af brúðarmeyjum og brúðarsveinum Pabbinn er dáinn, eða ekki? Jú, hann dó á 2014 og það var þetta er flott sko finnst mér og hentaði honum hann bara
eftir að hann greinist með krabbaminn, sko, þá var það bara 3 vikur og hann vildi ekki meðferð við því eða neitt og hann óttaðist að alla ævi að verða, sko, svona ruglað gamamenni eða óhjálpjarga. Hann varð gamalmenni, sko, í aldri, en hann náði því aldrei að verða gamall einhvern veginn. Nei, hann náði ágætum aldri. Já. En hérna... Hann mætti bara dauðanum svona... Já, vildi bara vera beinn í baki. Já, mjög flottur. Já. Var ekki John Wayne sem að sagði djöfullin hirði dauðan og krabban sem að ríður á? Já, ég man það ekki. Hann var illa haldinn af brjósklósi hann John Wayne. Ég get ekki hvað hann lappa svona alltaf á ská. Og ég fattaði þetta ekki fyrir að ég fekk sjálfur brjósklóskast í kringum fertugt. Allt í henni fattaði ég göngulegið. Og svona stífur í bakinu. Ætli Jakob Bjarnar sé með svona göngulag núna? Já, það er eitthvað í bakinu á honum. Nei, það lappar ekki eins og John Wayne. En hérna en dauðin að því við nefnum það. Já. Óttist þið það? Nei. Þú reykir að það? Já, ég reyki og Kamel, alltaf sem maður á ekki að gera. Ertu ekki síðan hægt að fá kamil í dag? Þarftu ekki að fara bara á Selfoss að kaupa þetta eða er þetta selt í búðum? Þeim fækkar. Já, ég datt út 2004. Já, það er til dæmis þetta er einu sígaretna sem klárast alltaf til dæmis í Netto. Það er sennilega því að þau kaupa svo lítið af þessu. Þetta er svo skónúmer 47, það klárast alltaf. Já, það er líka dæmið á mér. Maður þarf að fara til Svíþjóðar eða Hollands til þess að fá náttúrulega stóra skó. En hérna, já, nei. En er ekki allir að töðu í þér að þú er ekki að reykja eða hvað það? Auðvitað ég er á lengur hættur að reykja og bara þú veist. En er ekki allir að segja þér eitthvað að ég er hættur að reykja? Það er aðalega verið að segja þetta við mig. Já, og ég það fíkur í mig, sko, þú veist, þetta tal. Sko, mér veist meiri líkur á því að ég detti niður dauður af áhyggjum af því að fólk er alltaf að segja við mig, heyrðu, þú ert nú að fara að drepa þig. Og það er bara að segja þetta við mig sem frá því að ég var 13 ára. Já. Þetta er búin að reykja sem var 13? Já. En þá var nú ekki verið að segja við því að þú fyrir að drepast úr þessu. Já, sko, ég byrjaði að reykja 7 ára og hætti 7:30. En frá að með 13 ára aldri, það hefur alltaf verið sígarettupakki í vasanum hjá mér. Og 2. Og 2. Já, svo hefur það og hefur aukist, sko. Þetta er óþekkt eða ekki? Allir að segja manni að maður ekki reykja en samt er ekki með þér. Er þetta óþekkt svona? Óþekkt? Já, mér finnst það bara algjörlega að vera óþekkt. Nei, mér finnst það vera fyrst og fremst bara að það er þetta er róandi. Ég er mest að þarf fyrir sígarettu þegar ég er einn. Þegar ég er einn á vinnustofunni ég hef enga þarf fyrir að reykja með fólki. Mér finnst það ekkert þá er bara ómikil reykur, sko. Það er bara til að reykja en að vera einn með sígarettu, það er... Þú reykir en þú vilt ekki aðrir reykja. Nei, og svo hérna, ég hef hætt að reykja, ég hætti í ár og ég fann ekkert voða mikið fyrir því. Nema það, ég var einmana. Mér fannst, sko, mér vantaði kompani. Og ég held að það sé ástæðan fyrir reyki. Þetta er bara eins og, hvað heitir litli drengurinn í smáfólki, hérna sem er alltaf með öryggisteppi sitt, hérna. Já. Sígarettin er alveg það sama, þetta er bara eins og sama átt með, ég er búin að brjóta gleru, nú er ég bara með sólgleru og braut umgjörðina og glerugna umgjörð, hún virkar líka svona, ég er búin að vera með gleru frá því ég var 13-14 ára og ég þarf ekki að ganga með gleru en að því að sjónin hefur sko skánað og ég þarf ekki að nota gleru í bíó eða keyra í bíl. Hins vegar líður mér betur með sko umgjörna, þetta er orðin einhver svona... Þetta verið með umgjörðina án þess að hafa gler? Já, ég meiri sér er með Dóra Einarskamir og þín glerugu, sko. Hún vissi að ég var að leita af henni tegund. Svo komum til mín með svaka umgjörð og ég eftir að setja gler í hana. Ég hef farið með það út að borða svona, og þá er ég bara með þetta. Tekur enginn eftir í ekki nema því ég fyrir að klóra mér auga
Herðu, þegar þið hérna voru hittust í Mentó, ætluðu bæði að verða myndlistamenn? Já. Nei. Ég var nú svona frekar sko á þeirri vegferð. Já. En svo flæktist fyrir mér, sko, þegar Burkni fættist, þá flæktist fyrir mér að ég þyrfti að læra eitthvað praktist. En svo fór ég bara í myndlistahandíðaskóla. Ýttir því frá þér. Það var líka mjög fínt, sko, val fyrir mig vegna þess að ég var búið með stúdentsprófið, þannig að skólinn hann var sko mjög léttur. Það var svo lítið bóklegt í skólanum. Já. Og þetta var á þeim árum þar sem fólk fór 16 ára gamalt í myndlistaskóla. En þú mamma þín myndlistakona. Já. Myndlista fólkið þinni eitt? Já, það alveg svona lengra aftur sko. Jóhann Eiffels, frendennar, Eyjólfur Eiffels. En sko við hefum bæði verið á námskeiðum frá því að við vorum krakkar og til dæmis í mínum tilfelli ég alveg upp innan myndlistafólk þetta að gestir sem komu á heimili foreldra minna voru oft myndlistamenn og rithöfundar og leikarar líka og fyrir mér var þetta alveg eðlilegur heimur, þetta var ekkert svona framandi hins vegar alltaf ég geta verið myndlistamæður og ef ég velti því fyrir mér þá finnst mér eins og ég hef aldrei tekið ákvörðun eitt eða neitt í lífinu, það hefur bara einhvern veginn eitt leitt af öðru. En af hverju fórstu í myndlistaskólanum? Ég fann ekkert í háskólanum. Það var þessi námsmannabók, handbók eða eitthvað það sem maður geti lært í háskóla og ég gæti ekki ímynda með neitt sem að ég gæti hugsað mér að vinna við og ég hef alltaf haft gaman að teikna og eitthvað svona, aldrei gert myndir þannig og ákvað þá fyrir eitthvað, já ég geti nú kannski bara farið í myndlistahandíðaskólan og kannski geti bara farið í kannski lært auglýsingateiknun, það væri svona kannski praktískt bara. Heyrðu, hann fekk nú vinnuna en svo, það var mjög sniðugt. Svo byrjaði ég það og ég var í viku í auglýsingadeildinu, það sá ég það að ég geti aldrei þrifist þar og fór það bara yfir í frjálsa myndlist en síðan það sem þú ætlaðir að segja já, segðu það til dæmis akkur ég byrja á dagblöðunum og þá var auglýsing Ég held þessi fræg saga, Jón Ég held þessi fræg saga Ég var það? Já, þú Ég reif auglýsinguna Já, var auglýsing eftir Ég hef heyrt þetta áður sko Ég hef heyrt þetta áður þannig að það gæti ekki annars sótt Þú er búin að þekkja mig svo lengi sko. Já, þá var auglýst eftir layoutmanni og ég var búin að vera að leita vinnu og gekk ekkert mantaði sumavinnu og þannig ég reif auglýsinguna niður og var þar alveg eini umsækjandinn og þetta var Alþýðublaðinu en svo voru þeir ekki við nógu mikla vinnu og þeir vísuðu mér á Þorstein Pálsson Óla Ragnarsson hjá Vísi og þá sagði ég þeim þegar spurði hefur þú eitthvað unni við layout og ég segi nei, ég einmitt að stúdera það núna í skólan og ég ætla að vera sko, layoutmaður en ég vissi ekki ennþá hvað það var Þetta verður þetta átt að segja þessu hvað þetta er, layout Já, það var alveg abstraktur í mér ég bara nema, ég vissi að það hafði eitthvað með uppsetning að gera ég vissi ekki hvernig það var í gert og svo var ég ráðinn og ég var búin að vinna þar í viku þá sagði Bragi Guðmundsson ritstjórnarfulltrúi við þú kannt ekkert og það nei, ég er búin að læra það núna og síðan hef ég verið þar Þú hefur lært myndlist í layoutinu? Já og ég held að það sé svaka skóli ég held til dæmis með sko Birgir Andrusson Stengurinn mér Eyfjörð, ég Kitty Harðar þetta er allt layoutmenn og eru vanir sko hraðri vinnu og þú ert alltaf að setja upp mynd í rauninni þú ert alltaf eitthvað formúleira þetta eitthvað og ég held að það var gaman höldaði í Kanada þegar Jón fór í frí þá kom Biggi til að leysa hann af Já, skrýtni fuglar
þetta var bara svo Já. það var ekkit drastl í sko, þegar áttu að fara að setja efnið okkar á síðurnar. Það var það ekkit gert með einhverju það var ekkit autopilot á þessu. Mér finnst alltaf var gaman að sjá þessar teikningar sko, þegar það var með alla túspennana að sko teikna síðurnar. Mér finnst ég sjá það sko í verkum þeirra og eins og mínu að mér finnst ég alveg sjá bakgrunn í sko layouti og víst í framsetningu og uppröðun og allt þetta. En svo var líka eitt sem að Jón gerði að því að eins og í blöðum hafa reynt að hafa svona ólíka tóna og nálgun og eitthvað, hvernig getur við ráðið við að endurspegla samfélagið með einhverjum hætti eða og sumt er svona svo huglægt að þú vilt fjalla eitthvað þannig að það er svona á mörkunum að sé hægt að koma því orð eða mörkunum að sé eiginlega samfélagslegt mál eða einkanlegt mál og þá er svo erfitt að presentera það sem blaðaefni nema maður hafi sko teiknara því þá allt í nú opnast svona smá gátt fyrir blaðamannin, allt í nú getur hann skrifað á öðru svæði og ég stundum held ég að veri svona þá var maður að svona hugsa upp átt að reyna að ná eitthvað hvað Jón myndi geta mögulega gert til þess að geta að fara að skrifa sko, til þess að vita hvert svæði mann sér sko, af því að þú verður náttúrulega að geta stilt textanum upp á síðu, þannig að það make sense sem blaðaefni og það er náttúrulega að hafa layoutmann sem að getur teiknað er náttúrulega það bara stækkar blaðið þú veist, bara opnast nýr álma líka svo hraður sko eins og blaðamennskan er í miður það er aldrei leiðilegt hefur svo oft verið að hugsa til þess hvað margt af þessu var gert á litlum tíma og því að maður var alltaf að bera sér saman við stóru blöðin út í heimi þar sem að menn gáttu við að liggja yfir síðu í heila viku sko eða eitthvað álíka einhvern tímann var tekið viðtal við þig á London Times eða einhverju blaði og það var bara svona ein síða sko sem var aðalega fólkin í sko portretti og svo bara stuttu texti og þá var það blaðamaður sem eyddi með henni heilum degi sem var bara sko það sem var bara labba London og spjalla og Þetta er önnur íþrótt. Hérna hjá okkur. Ég ekkert var maður reyna að benda á þetta. Ég ekkert reknaði út hvað svona venjulegur blaðamaður skrifar margar njálur. Þú veist, þú og varstu búin að rekna þá? Eitthvað svona, þú veist, þú skrifar eina njálu á 5 mánaða fresti. Þú veist, það er magnið sko og þegar maður verið að lesa það sem að New Journalism kallanir í Bandaríkjunum voru að segja sko, voru að tala hvað hefði verið rosalegt álag á þeim þegar þeir eru svona að brjóta svona ákveðna múra og skrifa þið svo mikið og horfður maður á það, þú veist að við vorum að skrifa kannski sko 30 sinum meira sko í texta. Ísland sko, það er allt bara að tekið einhvern veginn. Við gerum allt en við gerum það svo díla. Herðu, þegar þið byrjuði í myndlist að þá er þetta bara harkað ekki en núna hafið það bara fínt samt hefur þetta aldrei verið hark það er og okkur gekk vel frá bara fyrsta degi því að þegar við erum í New York og þá kemur finnskur sýningastjórið þangað á vegum norrænu listamiðstöðvarinnar og þau ætlaði að setja upp sýningu farandssýningu Skandinavíu sem voru norrænir málarar eða norrænir myndlistamenn í New York þeir höfðu tekið eftir því að það var komin einhver fjölda sko Skandinavum að út og hún kemur fyrst til okkar í gegnum Óla Lár sem hafi verið þarna sumarið áður eða eitthvað og svo bara bendum við svo förum við með hana til fleiri og svo heldur hún bara áfram sína leið eitthvað í að skoða og niðurstaðan verður svo að
það búin til sýning sem heitir Miklatún Manhattan, hún ákveða að sleppa og taka bara Íslendingana þegar henni fannst það enda furðulegra að það væri svona mikið Íslendingum í New York. Og þetta var sýnt á öllum Norðurlöndunum nema Íslandi. Það var sem spyðum Kjarvalsstaði og það var ekki gott að setja þetta þarna upp. Þetta var ekki nógu góð sýning. Nú var á söfnum út um allt í Skandinavíu. En svo upp úr þessu þá fyrir við að sýna heilmikið á Norðurlöndunum. Þannig að við fengum bara mjög fín start og gekk raunverulega vel frá upphafi. Ekki þannig að maður hefði ykkur svakatekjur að því, en það er þannig að maður var bara mjög sáttur. En við þurftum alltaf að vinna með þessu. Ég var að vinna sem auglýsingateiknari. Já. Og Jón náttúrulega í leiðátinu, sko. Auglýsingadeild sambandsins, eða ekki? Jú, og svo var ég á Ósa líka. Hjá Ólafi Steffensen. En núna seljið þið alveg nóg? Já. Já, við ættum að geta skrimmt af þessu. Já. Seljið flest sem þið framleiðið eða eitthvað? Hér heima á erlendis? Seljið við flest sem þið búið til? Já, ég er enda ég gerir svo marga myndir, það er ekki ég held ekki markað fyrir það allar hérna heima. Þið seljið erlendis líka? Já. En það er ekki sjálfgefið eitthvað sem leggur þessa leið, það eru náttúrulega flestir detta vagninum eitthvað stóra leiðinni. Já, þetta er náttúrulega bara eins og langhlaup, sko. Og það eru náttúrulega svo margir sem heldast á lestinni og ég skilja það vel. Það byrja 1000 og þannig á bara 3 að vera virkir myndlistarmenn á 70-saldri. Og við erum ekki með stóra fjölskyldu, eigum bara eitt son. Og ég skil vel að, ekki tala með einstaklingar sem verður með 3, 4 og 5 börn. Og ætla svo að vera myndlistamenn, það er meira en að segja það. Þannig að, ég er ekki tiss á því að skuli og það er kannski ekkit endilega hæfileikaríkasta fólki sem heldur áfram. Það þarf svo margt annað til þess að standa í þessu. Það þarf alls konar og svo þarf lukku. Ofsalega seglu. Og svo þarf lukku. Eins og þessi heimsókn. Já. En þegar þú sýndi fyrst hérna á Íslandi, þá fékkstu afleita dóm, eða ekki? Nei. Ég fekk alveg frábæra dóma. Nema hjá Guðbergi Bensinni. Og það var þeir voru allir Halldór Björn og Valdýr og hvað heita allir. Var það ekki á Kjarvalsstöðum? Jú. Þegar þú varst að segja með Kjarvalsstöðum, þá undi ég alltaf eftir þessari sýningu. Já. Flenni stóra myndir, andlismyndir. Og ég var svo lánsamur. Hvað var það sem að Guðbergur sá að þessu? Hann sagði að ég væri fasisti. Fasisti? Já. Svo ger hann líka grín að fjölskyldualbúmi Jóns Óskars. Já. Ég notaði myndir af gamla myndir frá foreldri mínum þar sem voru hann og skólafélagar hans og eitthvað og líka einhverju frændur og þetta var rosa sjokk fyrir pappa því að pappi var mikill aðdáandi Guðbergs og alveg bara lág yfir öllu sem hann skrifaði og sagði og allt í henni kemur meistarinn og segir bara að hann eiginlega fór fram og það málaraleyfið væri tekið af mér það ætti ekki að leyfa mér nei, annars er ekki bara mjög fína það er að enda með því að Guðbergur stingur það er ekki hægt að það er ekki haldunum þetta að sér á þess að meiða sér en þetta var eins og ég var svo lánsamur að á sama tíma þá ég var í Austursalnum og Hringur Jóhannesson var í Vestursalnum og Hringur var svo gríðarlega vinsæll að það bara þjóðin fór á sýningu ef hann var þannig að þeir eru með speglana og bíla málað hérna í gegnum spegil á bíl landslag og er ekki það og þetta var á þessum árum þá var það þannig að maður leigði salinn og svo var maður bara að selja sjálfurinn og ég hafði alveg blússandi tekjur því að kom allir að sjá meistarann og það hefur ekki að kíkja strákinn í liðinni þannig ég fekk kannski svona 10% af hans áhorfundum og þannig að það gekk bara mjög vel En þú selur allt sem að þú býr til eða ekki?
þetta? Nei, ekki allt. Ég er mjög hægvirk, sko, þannig að kannski, nei, ég sel ekki allt, þú veist, en ég sel alveg ágætlega. Það er alltaf verið að spyrja mig þetta, selur ekki allt. Nei, ég er bara því að svona myndin þannig að því að Jón býtti svo mikið, sko. Já, ég veit það. Það er alltaf erfistundu fyrir mig. Svo talar ykkur fallega mynd eftir Jón og þá allt í num mætir hann bara með einhverja brún svartar myndir úr einhverjum tölvuleikjum og eitthvað krossað yfir og þú veist, en svona það er þessi svona heimur huldu er eitthvað svona það hefur alveg verið það hefur verið þó nokkuð sko að erlendi ferðamenn sem eru safnarar hafa samband við mig og þannig að það hefur farið slatti sko úr landi og þannig, og það er enda líka þannig að Jóni sko að við eigum verk sko erlendis á söfnum og mér þótti mjög vænt um það þegar að ég var með sýninguna á Listasafni Íslands 2019 svona sló svolítið í gegn svona svipað og sýning Hildar Hákona núna svona sýning sem allir voru að tala um okkur svona okkur tímabili þá fekk safnið Listasafnið, það fekk lánað verk frá Svíþjóð stórt verk sem að ég held að myndi aldrei koma heim þannig það var mjög gaman að af því að ég var alltaf að hugsa um það að ef það ætti að vera yfirlitssýning á verkunum mínum þá væri ekki hægt að sko sýna verki mín af því það er bara hluti sem að þessu stóru verkum sem er hérna og það er aldrei neitt fjármagn sko í ef þú verið svíi þá var það ekkit vandamál en Íslendingar hafa aldrei sko, þetta er eins og þegar við höfum komið að svona norrænum sýningum þegar ég var í matabóðinni í Austurríki og það var þegar sýningastjórinn var að tala við það var eitthvað svona fólk sem var að borða með mér og hann var spurður sko að því það var norræn sýning og hann var spurður fjármögnun sýningarinnar af einhverjum kollega sínum við borðið og þá taldi þessi sýningastjóri sem var að sá sýningunni sem ég var á hann taldi upp öll Norðurlöndin og hvað þau borguðu með sínu fólki og svo bara sagði hann Ísland ekki neitt og það eru svona aðstæður sem við lendi hvað eftir annað gegnum gangandi Þannig að listamæður þarf að byrja kostnaðinu? Nei, það er bara þá er bara hinn Norðurlöndin borga fyrir okkur Austurríki borga kannski fyrir mig, veit það ekki en það er bara svo niðurlægandi að sitja sko og vera alltaf einhvern veginn svo bombjargamaður í þessu norræna samstarfi Og þegar haldið yfirlitssýning á íslensku myndlistamanni hér að þá tímir ekki að borga flutningin eða trygginga í Listasafni Íslands Þú gerði bara ein mynd en mér varst það samt bara að vera stórkostlegt og þetta var sko held ég bara staðsta mynd sem ég hef gert eða sko næstaðsta eitthvað svo les En eru Íslendingar trúa því að þeir séu góðir rithöfundar? Jafnvel góðir sko í að búa til thrillera skrifa þannig bækur nokkuð vissir að þessu góðir tónlistamenn og jafnvel held ég að menn trúi jafnvel að við séum góðir í kvikmyndagerð en eru við góðir myndlistamenn? Já held ég held að við séum mjög skapandi þjóð mér finnst fullt af fínum myndlistamennum sérstaklega sko líka að fólk það er að tínast út í heim og skila sér sumt tilbaka en það á sinn feril erlendis og það er það sem að og það er svona mælikvarði á þetta Við eigum náttúrulega stórstjörnur það er svona hálfa eina Eliasson Raggi Kjartans Raggi Kjartans megastjörna eða svona í dag Dieter Roth En ég nú reyndar get monta mig á því að Þjóðverjar þeir hafa verið að gefa út listasögu sem er sko gefin út í svona litlum svona bæklingu sem eru sko með raða saman og þar er eitthvað 200 sko alþjóðlegi listamenn og ég er þar og Erró og Dieter Roth og þessi buklarna sem að fór fyrir Ísland á Feneyjabíennale
það er engin annar Íslendingur. Já, þetta er svona listasaga sem þetta áskrifand af, hún stækkar alltaf. Já, það er bara eitt listamann í einu. Þetta er mjög flott hefti og það eru svona víra. Það er svona snillingar í bókaklúbum þjóðlega. Já. Þetta er ofsalega sniðut, ég finn að vera að benda fólki á það hérna. Í staðan fyrir að vera að skrifa sko einu sinni í listasögu, að gera það þá bara í svona slumpum, þó þessi kannski bara svona 2 heftu árið fyrsta árið og svo bara 4 kannski næsta árið, en vera með sko áskrift og smá sem að hlaða upp í ítarlega listasögu. Í staðan fyrir að gera stóra listasögu á 40 ára fresti. Já, og þetta til dæmis þetta heftu mig, mér minnir að það sé allavega 20 síður. Og bara allt fullt af myndum og textum og bara mjög flott. Sko. En annað með svona allt svona myndlistarheim, að stundu þegar maður kemur inn á svona söfn sem einhver auðkýfingurinn hefur byggt utan eigin verk og stundum á bara besta stað í bæjónum sko, sem einhverju kallar að fá bara að byggja einhverja, alltaf þetta geri eða eitthvað sko, alltaf með sama smekk alltaf þess að það við fólk og svo skoða maður þetta og þá fær maður eitthvað svona tilfinningunni að það er eitthvað svona peningar sem hafa ótrúlega völd í þessum heimi sko, ráða alveg smekknum sko og maður skoðar og maður bara hugsa býttu pæliði myndlist þess að vantar hérna sem að bara sést ekki að því að hún bara fellur ekki að þessum sko hugmyndum þessa heims og bara hvað er þú veist áhugavert og hvað er bara hvað gengur og hvað er smekklegt og svo segja sumir bara hérna myndlist þeim er þetta ekki bara peninga þetta eitthvað svona að einhver leiti sko myndlist heimurinn einhvern bara háskalugur heimur sko. Já, en það er hérna það hefur sko batnað mjög mikið með kynslóðunum sem að kannski okkar kynslóðu sem kemur eftir, ég veit það ekki það var til dæmis hérna á Íslandi það var reynda þegar við vorum á fullu sko, það var semst bara verið að reyna að gefa þá ímynd að Íslandinga var allir minimalistar og það var það sem að var einhvern veginn sko hérna speglað út á við en núna þá er mjög mikill fjölbreytileiki og mér er ekki svo væntu það vegna þess að það er svo leiðigjarnt að fara til dæmis á söfn erlendis á þessum tíma kannski 10. áratugurinn það er sko, þú þarft að eiga einn af þessum og svo er allir öll söfnin eins Já, þú sér sömu listamennina. Já, sömu listamennina aftur og aftur. Sparsamt svona ein hugmynd voðalega fallega frá gengin. Svolítið svona nútíma músika sem það hljómar alltaf eins og hvalahljóð einhvern veginn. Maður er eitthvað þannig tónn ofta á myndið það. En svo reyndar hefur maður líka komið inn á eins og í Feneyjum og svona það sem bara allt springur í loft upp. Já, það er svo gaman að sjá þannig sýningar. En svo líka Pétur Arason var að tala einhvern tímann um það að það sem að þykir svona spennandi kjúriósa framundan í þessu, það eru einkasöfn, svona kallar eins og hann, að þar kemur svona aðra handana sko sérkennilega heit og blæti í kring, það er til dæmis þú átt verk í einu svona einkasafni það sem að hann safna bara núts, eða sko hérna nektarmyndum. Það getur verið einhversi safna bara bláa myndum. Þetta er eitthvað tónagall. Nei. Tónagall. Þetta er einhver auðkýfingur sem býr í Marbella. Eitthvað sem safna bara bláa myndum. Já, en ég nefnir það bara sem bara svona dæmi, sko. Það getur að það er svona, þú ert með áráttu fyrir einhver og þú vilt bara eiga þetta. Þá er safnarinn raunverulega listamæðurinn. Já. Eins og er stundum er eins og sýningarstjórinn sé listamæðurinn. Það er endar komið mjög mikið hérna í þá áttina og hérna maður tekur eftir því sko að það er oft hérna við erum bara litir kynninga á einhverju sýningum bara hérna líka söfnanminna heima og það er bara sýningarstjóri þetta svo er ekki minnst á þú veist nöfnin á listamannum Já, ég fann að taka til þessu það er hættir að tala myndlistamenn Þetta er svona að þið sjáu þetta líka bara í leikhúsum að þá er sko leikstjórinn oft ótrúlega fyrirferðarmikill Já að hérna og leikararnir eru bara
Jón Það Tryggvason er Róm eins og Jón Viðar og óska eftir að fá leikara leikhúsið aftur. Að þá þetta, einhver leiti eru við þarna. Það svona stjórnstöðin aðalatriðið. Jón Tryggvason talaði það þegar hann setti upp Hellisbúan í Þýskalandi. Sýning sem notabene gengur ennþá, það hefur engin leiksýning gengið svona lengi. En þá sagði hann trixið það var eiginlega aukaatriði hver leikarinn var. En hann fekk sko leikstjóra Stjörnu og þá var sagt bara, já, Hildigunnur ætlar að sjá þetta. Og þá bara mætti þjóðin. Og hann sagði að það var í trixið, svo bara voru nokkri leikara sem skiptist á að leika þetta. Er hann ekki oft með líka einhverja fræga leikara, ég held að. En Nonni? Nei, hann sagði þegar hann var að byrja á þessu, þá voru ég held að það bara, hún hefur verið sagt það, sko, ef hann þarf að gera þetta svona í Þýskalandi, þá byrjar á því og velur leikstjóran, hann er lykilatriðið. En ef að heimurinn er svona, annars verður svona svolítið peningadrifin og þeir náttúrulega þeir sem eiga mest að peningin stýra myndlistheiminum. Það er engin, myndlist er ekki, það er ekki, hvað er til alþýðu myndlist, ég sjáu ykkur fyrir að myndi alltaf spretta upp ykkur svona skóli myndlist sem að spritti bara á götunni. Sko ég held að það er ekki að bíða eftir að vera uppkvötar af einhverjum ríkum kalli sem að tekur mann á samling. Já, en það er til svo mikið að ríku fólki. Já, það er bara stýrir heiminum, það stýrir heiminum. Já, það hefur alveg keypt að mér, þú veist. Ég er ekki að tala um afkom ykkar, heldur bara hvað skildi er í myndlistinni ef hún lokast inn í að verða bara skraut og fjárfesting fyrir auðvitað fólk, sko. Þetta er bara, við getum ekki bara annað dæmi bara matargerðarlistina, sem segja að hún er komin í þrótt, þetta einhver stjörnukokkur, eldi rándýran mat bara fyrir einu af einhverju auðugu fólki. Það bara þrífst ekki þarna inni, sko. Nú verðum við bara að fara aftur og elda bara eins og langam okkar. Já, nú viljum við bara fá matstofu Austurbæjar aftur. Þú ert að horfa á myndlistamenn á YouTube. Þegar ég hafði mestan áhuga á mat þá horfði ég mikið á svona byrja náttúrulega að horfa á stjörnukokka og tæknin og sumir finnst manni vera alveg ótrúlega tæknilega öflugir en ekkert sérlega góðu kokkar. Ég man eftir einu svoleiðis sem að mér finnst aldrei spennandi matur sem hann bjóð til en það var bara svo ótrúlega gaman að sjá hann sko saxa og gera þetta svo vel. En svo fer maður í gegnum þetta og svo byrjar maður að leiðast þessi heimur af því að þetta er sumir litið feik allt saman. Þú veist að ég meina ef að einhver er að ætla að fara að elda eins og Gordon Ramsay heima á þessir, það er bara algjör vitleysa, sko. Ég á svo erfitt með að horfa á hann. Því að það er alltaf eins og að sé að pissa á sig, sko. Svo erfitt. En myndin sem ég endaði á, að það voru myndir sem að svona fertugir ítalskir kallar tóku. Sem hafði búið heima hjá mömmu og ekki gengið út. Það var orðnar svolítið gamlar. Og þau voru byrjað á grunum að kannski myndi mamma ekki endast ævinn til þess að kenna konunni þeirra, ef undir loksins finna hana, að elda matinn hennar mömmu. Þannig að þeir voru komnir með svona kameru að biðja mömmu að elda til þess að geta sýnt til konunni sinni. Og þetta voru dásalega myndir af því að það náttúrulega gerist þegar að viðfangið elskar þann sem er á myndavélinni. Það er allt öðruvísi. En svo var ein kona sem mér fannst vera toppurinn á þessu og það var síðasta myndbandi sem ég horfði á. Ég hugsaði, það er ekki hægt að fara lengra. Hún eldaði að hún var með borðhníf. Það var eina verkverið. Hún gerði allt í höndunum, hún var ekki með bretti eða neitt, hún var bara með pott og pönnu og allt bara með einu borðhníf. Og þetta fannst mér vera, sko, þetta er algjör toppur á matagerðarlist. Það er ekki hægt að komast lengra. Þannig ég er að velta... Og var hann líka sleifinn? Nei, hún gerði allt með borðhníf og bara með borðhníf alveg háöldru kona. Var hann að rúla svona pastaskrúfur og svo leis? Hún bara elda alls konar mat. Hann fór bara í gegnum það með henni því að hann þurfti að tilvæmdi konan að segja, hann myndi ekkert að finna konu. Gæti elda súpuna eins og mamma og þegar maður kemur timbraður heima mótni og mamma tekur á móti manni með búin að hitta ólífólíu í pönnunni og hafa egg þar og setur akkurat temmilegt hvítlög og nokkur korn af chili með
með og smá steinselju og svolítið, brauðið verður að vera svolítið gamalt kannski frá því morguninn og ég verði að fá svona þannig að það sjú upp í sig olíuna. Já. Þannig svona, ég held að matagerðarlistin endurnýjust einhvern veginn svona. En myndlistin, hún ekki bara orðin svo bara stórt geimskip að hún bara... Nei, það er alltaf nýtt fólk að koma og það er sko þessar kaupstefnur eða hvað sem eins og Basel Art Fair og svona, að það er ótrúlegur fjölbreytileiki þar. Þannig að ég held að þetta lokist ekki eins mikið inni eins og ætla mætti einhvern veginn. Hinn ríku get ekki drepið þetta eins og að drepa allt í samfélaginu. Nei, af því að sko þetta er alveg svo tryllingslega dýrt sko, það sem er dýrast að það fólk má bara vera í friði í sínum heimi með þau verk sko og þá listamenn. Það er nóg til af öðru. Þannig að við veist það bara ég er ekkert svartsýn að þetta. Það er aðalega, sko, það er svo í sambandi við Ísland. Að við erum náttúrulega eyja út í Ballarhafi og það er dálítið flóki, sko, í sambandi við að geta selt verkin fyrir utan landsteinana. Og það sem að ég fann fljótlega út af það var það að ég vil ekki, sko, vera með sýningar í útlöndum vegna þess að það er svo mikil áhætta að senda verkin í einhverjum gámi ekkert og svo veit maður ekkert sko hvernig heimturnar verða þeim gámi og við höfum bæði lent í þessu. Það skemmist. Þannig að skemmast og bara hverfa og svona sko þannig að núna þá sko finnst mér bara fínt að vera vera ekkert eldast við að sýna úti og það kemur alltaf inn, sko, það kom alltaf inn einhverju safnarar, af því að Ísland er alveg svo vinsælt, sko, ferðamannaland og þess vegna líka mjög fínt, sko, þetta er búið að vera nokkur ár hjá mér, sko, á Hverfisgötunni að við, sonur okkar, hann bjóð til svona sjórum úr gömlu íbúðun okkar sem var líka leið út í Airbnb, sko, þannig þetta var svona bara, sko, þetta bara gekk mjög fínt. Og svo núna þá vorum við að taka breyta þessu og bjögum til sko bara sjórum. Þannig að þessi sýningarými og það er alltaf eitthvað svona, það slæðist inn alltaf eitthvað fólk sem hefur áhuga á verkunum okkar og þá er svo þægilegt að biðja hann bara að taka á móti og skoða og það er líka, ég held að það sé oft þannig að fólki finnist erfitt sko að koma og hitta listamannin. Það er betra að það sé einhver annar sem að gera þetta. Líka betra að listamannin kannski. Það er miklu betra, ég vil ekki sjá að standa í þessu sko. Það fer til dæmis ef ykkur ætlar að koma á morgun að skoða vinnustofuna, þá væri ég sennilega núna í dag að eina tími að laga til þar. Já, finna til verk og svona sko, þetta er alveg bara... Og þannig að það truflar, það er mjög mikil truflun í því. Já. Þó maður vilji fá fólk og vilji sína fólki myndir og þá er þetta náttúrulega fín lausn. Já. Og þú skrifar alltaf á Facebook að ég er mættur og eins og þetta reyna að veiða fólki í heimsókn. Já. Það er líka mjög fallegt af því að þú, sko, það er ekki lengur þessi gamla íslenska hefð að þú bara bankar upp á viniðínum. Þú ringir alltaf og tekkar að því hvort hann sé við og svona hvernig standi á. En þarna þá er þetta sko svo opið þannig að það getur bara hver sem er komið og það eru margir sko gamlir kunningjar sem eru ekkert að kíkja til okkar í kaffi sem er að kíkja til Jóns. Já. Og þá rauðulampinn þýðir að það er opið. Já. Þannig að fólk er eitthvað á röstinu. Já. Herðu, ég þegar ég horfið tilbaka yfir feril ykkar sem myndlistar fólk. Þau eru sátt eða ekki? Sátt? Jú, alveg bara, algjörlega. Ég er ekkert ósáttur, sko. Nei, mér finnst að margt mátt, sko, betur fara. Hvað eins og? Já, bara... Við hefum til dæmis kannski aldrei átt að koma heim, sko. Það er nú kannski það stærsta. Já, eða bara einhver staðar annar staðar. Og
Meinar að þið hafa kominga og verið í svona þessu íslenska basli eitthvað Í íslenska basli Já, eða þetta er- aftengdust Nei, þú veist. myndlistaheimilum Nei, Já. við erum ágætlega dugleg sko, að halda okkar samböndum og það en þetta er náttúrulega, Íslandi er örmarkaður og raunverulega stendur það ekki undir svona markaði eins og við viljum eða eins og hann er í dag nema því það eru útlendingar hérna. eins og til dæmis að íslensku myndlistarmaður, það er nú kannski aðeins að breytast núna, íslensku myndlistarmaður vinnur myrkran á milli til þess að halda sýningu og hún stendur í besta falli yfir í 3 vikur og svo hvað? Svo bara, þú veist, fara með þetta í geymslu og það er fullt af geymslum út Þú um allt. getur ekki sýnt oft hérna. Sko, en eins og ég bara í Skandinavíu geti sýningi farið á rúm bara að þetta Já, sína já. endalaust sko, eða í Bandaríkjunum Það er bara mjög algengt að svona sýningar það er taka svona ársrúmt kannski. já, þannig að það er mér finnst það bara dálítið og er sorglegt þá eftirsjá í ykkur að hafa komið heim Nei, Nei, sjálfur við erum búin ekki. að eiga fínt líf hérna Af því ég er alveg sáttur. En það er margt sem maður kannski hefði viljað gera öðruvísu og hafa reynda sagt við mig þegar ég fór út hérna, og passa verður ekki að koma aftur heim. Ekki nema bara sem gestur. Og en svo er náttúrulega bara það eins og það. en svo er þetta römm er svo taug sem Og hver er hún? rekka Hvað- dregur föðutúna til gegn ráðleggingum allra, akkur komið þið heim af því að römm er svo taug hvernig er hún römm? Já, bara hún er bara góð. Það er landið gott. okkar Því þegar mann er ekki vænt Ísland og allt það. já, Og það er margt auðveldara hérna líka. Þetta er minna samfélag, það er styttri leiðir, skilur, á milli fólks, einhvern veginn að það bara þekkja allir alla og en nei, það er bara ef maður alltaf hugsa þetta svona sem viðskipti þá er það ekkert sniðugt að koma til Íslands. En í viðskiptum að þá reynir að búa til vöru sem að markaðurinn vill Já. Er það svoleiðis með myndlistamanni? Nei vegna þess að það er alveg sama hvernig myndir þú gerir það er alveg pottjætt að það er einhver maður eða einhver hópur fólks sem vill akkurat svona myndir það er bara og þetta snýst voða oft það að rétti maðurinn sjáu hvað er í gangi Það er alveg sama hvað vitleysa þetta eftir í hug það er einhverja sem er að hugsa eitthvað já, einmitt, já Þannig að við erum ekki frumleira það Nei, það er bara En er ekki fólk að koma til og segja, heyrðu, við langar svolítið í þannig að þú varst þarna í svörtu brúnu myndunum, þarna stóru, getur ekki búið til eina svoleiðis? Nei, það er alltaf svoleiðis, það er alltaf þannig ég hef verið beðinn að gera myndir. En getur það? Getur þú farið 20 ára aftur í tíman og gert mynd eins og Jónas skal gera þá? Já, ég get það alveg. En andlega hliðin er miklu erfiðari. Og það er ef ég finn inn og það menn vilja fá svona mynd sko eins og þú gerir þarna og eitthvað og það getur fengið eini viðbót eitthvað svoleiðis ég var mjög erfitt með það og ég hef hafnað svoleiðis sko þó það væri raunverulega fyrirframseldar þá er það bara það var eins og það er bara að taka af því frumkvæði og þá var þetta allt í einu þá var þetta ekki að vinna á þínum forsendum lengur og líka, ég held að myndin verði ekki eins góð Nei, ég trúi því nefnilega þetta sé einhvern veginn að maður setur líka einhverja orku inn í verki sem að er ekki hægt að skilgreina Það er eitt sem er mjög skiptir miklu máli að það er að geta orðið æstur Geta orðið æstur? Já, geta orðið æstur yfir einhverju sem maður er að gera því miður það gerist það æ sjaldnar eftir því sem maður eldist það er sem maður er búin að sjá svo margt bara aldursins vegna og það gerist líka í þinni vinnu að þú eru uppvöld að líða sjálfum þér og það er rosalega fín tilfinning þú finnur bara einhvern veginn
En mér finnst aðalega að vera það að ég verð nú alveg sko spennt því ég er búin með verk en sko þegar ég var að byrja þá kannski gæti ég verið æst í viku yfir því hvað þetta væri frábært hjá mér. En núna er það kannski klukkutími. Og ég sakna þess að við finnum minna bragð fyrir að eldust. Já, og sakna benskunar og þú tala það, þetta er bara þroski. Nei, ekki benskan, nei, bara, af því að maður fyrir strax að gaggrina, sko. Já. En við erum úr að sátt, held ég. Er það ekki? Jú. Og þeir eru alltaf að gera eitthvað nýtt, eða ekki? Já, hvað áttu við með því? Nei, þið voru að tala um það svona að maður verður að vera eitthvað. Já. Það sé ekki hægt að gera eitthvað sem er... maður verður að endur nýja sig eitthvað. Já. Ég vil líka hugsa með þetta svona podcast sko, að ég er nú gammal blaðamaður og er að pröfa þetta form og ég held að til dæmis fyrir 20-30 árum hafði ég aldrei tekið sko viðtal við fólk sem ég leit á sem vini mína. Leit á sem vini mína, ég hef aldrei hvarlað að mér að gera það sko. Nei. Já. Þannig að maður er að pröfa, ég er í þessu podcast ég að pröfa svona nýtt. Já. 2 vinir. Já. Svo fylgist maður með þetta getur verið trikki vegna að þú getur svolítið misstjórn og þeir fatt ekki að þeir eru viðtalið, þeir alltaf þetta sé bara kaffibóði eða með ég segja hvað sem er. Já, það má reyndar. Það er hluti að því að podcast er eiginlega ekki fjölmiðlar sko. Nei. Er það ekki undir sömu lög? Jú, það getur verið einhver skilgrinnið en það er ekki þetta svona þessi massa broadcast sem að þetta ferðast öðruvísi sko. Þetta ferðast bara, fólk sér þetta frekar eins og bók eða ekki einu svona tímarit sko. Nei. Og þetta er eiginlega ekki gefið út í almenning. Þetta er bara og þeir sem að sjá þetta eitthvað, þeir að horfa á þetta, þess vegna getur þetta orðið svona langt sko og þeir sem að eru að hlusta, þeir hafa líklega eitthvað á þessu, það er ekki verið að reyna að halda mörgum við efnið sko, athyglisspannið er einhvern veginn starra og þetta er að sömuleyti, ég held að þetta sé eitthvað í þessu. Já, þetta er kannski dálítið þannig að fólk getur sest niður ef það hefur áhugaði hitta okkur 3 og fengið sér kaffi og bara þóst vera Mér finnst þetta sko, mér finnst svona fyrirbæri mjög áhugaverð og og ég veit ekki hvernig á að þróa það. Ég hef ekkert myndað með skoðanir það en þetta format og líka það sem að við höfum reynda rætt áður sko mér finnst útvarp er mest spennandi fjölmiðl sem til er að því hann er svo hraður og hann það ætti ekki vera mikið overhead í því hann bara kemur og fer núna er reynda rægt að fletta upp svona gömlu en það var eiginlega best þegar hann bara leið framjá Finnst þið það? Mér er svo frábært að geta gramsað í þessum podcastum en það er svona það var eitthvað alltaf við útvarp að það voru öðruvísu hlutir sagðir sko því að þeir voru ekki eitthvað það er annað þú setur orðin á blaði sko það er svona Þetta var líka í den þá þetta flett aftur það er kallið en það er líka nýja það sem ég er meira að hugsa er sko að fjölmiðlarnir eins og við þekkjum kannski frá eftir stríðsárunum og kannski fram yfir hrun að það er þetta svona þessi svona hugmyndum að sé svona vettvangur fyrir alla og þar leiðandi þá þarftu að aðlega því þú veit sem getur verið gaman sko eins og það er mjög ólíkt hvernig blöðum maður var, hvort að maður var í litlum sal eins og Alþýðublaðinu, það mátti miklu meira því það kom náttúrulega ekki inn í salin ef maður bara hafa smekk fyrir þessu. En svo þú veit kannski eins og Fréttablaðinu, það sem alltaf bara voru þjóðfundur, að þá náttúrulega verður að aðlaga sig að þessu. Og það er náttúrulega heftandi. Já, það var nefnilega alltaf eitthvað svoleiðis við og líka umboðið sem fjölmiðlarnir töluðum, það voru alltaf að þykjast að vera að tala í nafni eitthvað svona sem var almennt sem kannski er ekki til og þegar þessar dómkirkjur svona hrynja að þá erum við komið með annars konar dreifingu eins og samfélagsmiðlum sem að þú sérði eitthvað og segir frá því og viniðinni sjá það þannig að það ferðast öðruvísi heldur en svona það er ekki básúnað yfir allan hópin og mér finnst einhvern veginn að hljóta vera eitthvað svona framhaldi í blaðamennskunni á þessu svæði en svo var þetta svo óskup hugulegt þú veist þegar það var bara ein útvarpsstöð og ein sjónvarpsstöð og 3 nei minna þú veist
en að veröldin var svo einföld. Já. Þú veist, þá þurfti maður ekki að hugsa sko, allt sem þarf að hugsa. Nú er maður svolítið stútfullur upplýsingum. En ég er alveg upp á RÚV eins og þeir líklega. Já. En þá RÚV var alltaf að, það var samt margt sko. Þú veist kannski að hlusta okkur erindi á útvarpinu. Svo var þeir skuttlaði yfir í harmoníku þátt. Já. Svo var einhvern veginn dregin inn í eitthvað allt annað. Já. Og það sama með ríkisútvarpið, það var náttúrlífsþáttur, þú veit að setja inn í það. Já. Svo bara Shakespeare á laugardagskvöldi. Já. Lér konungur, 3 tímar, BBC uppfærsla. Já. Þannig að þegar að engi getur farið, þá getur líka stundum haft lagt meira á. Já. En þegar allir geta farið, þá náttúrulega Ég er ekki að tala að ég vilja hafa þetta svona, ég er bara að tala sko, veröldin var einfaldari. Ég kannu það. Eins og það bara var kláristrákurinn á bænum sko sendur á næsta bæ til að hlusta útvarpið á fréttirnar og hlaupa tilbaka og segja þær. Endur segja þær. Ég sko, já það er margir möguleikar, eins og með gervigreind, sem við byrjuðum á einhvern tíma að ég ætlaði að gera mynd og svona mig var búin að segja mig frá þessu AI dæmi. Ég geti fengið svona bandamyndir og eitthvað og ég segi já, bandaði fyrir mig mynd sem er af þessu dýri, sirka þetta umhverfi og málað með, gaf ég einhverja 3 valmöguleika sko á hvers konar pensilskrift væri eða aðferð eða eitthvað og svo fekk ég myndinar algjörlega briljantar og ég hætti við myndina og ég sagði, djöfurnar sko það sem ég ætlaði að gera það var ekki svona flott ég ætlaði bara að gera svona einfalt eitthvað og ég þurfti að staldra aðeins við þar. Já. Já. Það tölvan getur gert þetta sem að allt sem að þú leggur á þig við að slökka á þér og þetta getur því að þú gert bara, þetta er henni náttúrulegt. Já, þetta er bara tilbúið. Það er bara og ég veit ekki, þetta er reyndar ekki beint gervigreind, þetta er sko þetta er svona kollektíft sko myndasafn áferðarsafn, eða samt það tók einhver tíma hvað tók þetta svona 10 mínútur korter menn það ekki og þetta var mjög forvitnilegt og bjóð til þarna bara nýjan stíl sem hefði ennst hér í 3 ára að fara í gegnum. Nei, svo hef ég bara eitt þessu til liðar bara. Málar ekki í myndina? Nei, það getur vel verið eftir að gera það. Það er bara að kópera gervigreind. Ég vissi bara, þú veist, á næstu því svona, á hverju er ég að reyna þetta? Á hverju, þú veist, á hverju leti ég ekki bara að gera þetta fyrir mig? Sem ég gæti gert. Og þetta náttúrulega getur bara sagt, þetta verður ekki til nema ég biðji það. Nei, forskrift. Og þannig get ég náttúrulega sem myndlistarmaður. Samkvæmt forskrift Jóns Óskars. Já. En það er alltaf skelfilegt að hugsa framtíðina þannig, þá er einhvern veginn bara frumkvæði farið. Já, en þetta er bara raunveruleiki sem er. Já. Hún er komin hingað gervigreindina. Og hún mun hafa áhrif á okkur og breyta okkur og þú getur alveg saknað þess og heimsins sem að var sem ég veit ekki til hvers þetta að vera en þetta er bara, breytingin er orðin en það er ekki endilega komið í ljós þú veist hver afleiðingin verður en hún er orðin sko. Já, en kannski getur þetta orðið til mannkyninu til framdráttar og í svona litlu eins og vorum þannig fjölmiðlana og massamedjum og svona ég náttúrulega ólst upp í þessu og var ástfangin af þessu heimi en nú hann er farinn en ég saknar hans ekki. Þú saknar hans ekki? Nei. Mér finnst bara spennandi þess að koma ný og ég er bara að reyna að átta mig á nýjum heimi sko. En hvað, í framtíðinni þá myndi ekki Gunnar Smári sitja heldur bara einhver robot og spyrja? Nei, ég held að það sé verið þannig. Ég sitt hérna þegar ég verið að tala við gervigreind. Ég held að við skiptum út gestunum. Hvernig, þróunin
Í gamla daga þá var það þannig, það var svo mikið útvarpsstöðum í Bandaríkjunum. Allir bæi voru með lokalstöðvar. Er það ennþá? Er þetta orðið bara stærri network? Já, ég veit ekki. En ég held að sé þannig að þú tengir þig að sko netið náttúrulega sem netið breytir, að þú ert ekki háður staðsetninguðinni. Nei. Þannig ef ég er að hlusta á eitthvað, þá bara get ég hlusta á This American Life eða einhverja svona sem er bara svona mitt svæði einhvern veginn í lífinu. Hvort sem að ég er í Denver eða í einhverju smábæ í Oregon eða eitthvað. Hvað sagði This American Life? Já, eitthvað svona... Er það þáttur? Já, það er svona eiginlega forveri allra podcasta. Já. Það var svona syndicated útastáttur, sendur út frá Chicago held ég. Já. Þannig ég held að sé, og maður sér þetta líka bara með stöðu Íslands í heiminum, staða Íslands í heiminum, við erum út nári í Norður Atlantshafi, og höfum alltaf verið það, þangað til að neti kemur, og þá er eiginlega alveg jafn langt til Íslands og bara hvaða staðs annars. Og maður getur með þess að sé þetta, maður skoða sko að hverju fólk er að leita á Google. Og þá er þetta haldaði fram bara að Ísland er jafnstórt séð frá Bandaríkjunum og Danmörk. Það er svo mikil notkun á það er bara, Amerikanar eru jafn mikið að googla Ísland og lesa Ísland eins og Danmörku. Og það er jafn nálægt þeim og þannig að það breytist sko fjarlæðin fer. Þannig að þú ert bara og líka mannfæðin. Þú ert bara búm frá öllum stöðum sko. Og það held ég eftir að hafa og hefur haft alveg rosalega breytingu á Ísland og stöðu Íslands í heiminum. Það finnst, ég meina þið þurftu að útskýra hvað Ísland var hérna þegar þið fóru til Bandaríkjanna. En það er held ég þetta möguleiki, en ég held að sko Ísland er miklu nær hérna, heiminum. Ég fann það alveg þegar ég var í námi. Þegar þeir voru að spyrja mig sko Ísland, þá vissu þau raunverulega ekkert. Og hætt að hlusta þegar þú byrjaði að... Já, bara feituð út. Sko, það var hérna... Herðu, ágæta fólk. Takk fyrir að koma hérna og staldra við á laugardagsmóti. Já, gaman að hitta þig. Takk fyrir. Takk fyrir mig. Jón Óskar og Hulda Hákon. Og þakka þeim kærlega fyrir og ykkur sem að stöldruðu við og hlustuðus. Rauðaborðið heldur áfram á mánudaginn klukkan 8 og svo næstu helgi verður hér helgispjall við eitthvað allt annað fólk. Takk og góð helgi. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.